Hlekani mi yingisela Munghana Lona FM na ku hlekanisa kwala nga yingisela xitichi lexi ri koho u nga va khona yingisela u ri la Gauteng, eMpumalanga, aNorth West, la Limpopo na ku kuma audio streaming ya Munghana Lona FM co za. Mina ni khalanga Pat Mathebula ni n'wana risimati wa Jimo Xitlangwa Maxingiritano wa Xichachara Makunele wa Ndandatsi ni ta ka wena thwi kusuka halenu a studio 1 hi le Masingita Mall hi laha hi nga koho nhlekani lowu hi ku tisela nongonoko wolowo Afrika wa vulavula eka ku haxela thwi hi Xitsonga xa nhlawurikiso wo sungula wu humelerisiwa hi tatana Ncindani Eric Mavasa. Famba swin'wana ku fika le ka awara ya 2 nhlekani lowu muyingiseri wa mina swi na mhaka ku ni yingisela u ri kwini, u nga va u ri a Gauteng, eMpumalanga, a North West, a Limpopo kumbe u ni kuma hi audio streaming ya Munghana Lonene FM co za. Khensa ngopfu loko hlawule xitichi lexi nhlekani lowu. Kunjhani muyingiseri wa mehe? Timhaka ta tiko ka vula ti tele, timhaka ta tiko ti tele na ku tala ka tona timhaka leti ta tiko to vula ntsena ku mina na wena i nkarhi wa kahle wa ku va hi vulavula ha toho hi ndlela yo yoleyo. Ku na timhaka leti ti vulavuriwaka hi masiku ni minkarhi, ku ta vulavuriwa hi timhaka ta leswaku Bibele yi ri tswalanani mi andza. I Bibele n'we mi landzelaka timhaka ta Bibele, kambe xivutiso ku ta va ku ri ku loko ku ve ku Bibele yi ri tswalanani mi andza, hikokwalaho ka yini ku hume xiviko ku leswaku vana wun'we ka vana va 25 eAfrika-Dzonga a va fikisi malembe ya 5? Swin'wana swa leswi endlaka va nga fiki malembe ya 5 i mhaka ya ku va hundza emisaveni ku nga se yiwa a tlhelo, ku nga se yiwa helo hikokwalaho ka vusweti. Hi ku komisa, va vana vo tala lava va nga le ku tswariweni eAfrika-Dzonga va tswariwa endhawini ya vusweti swinene, va le ku hluphekeni. Leswiya swa ku va nga dya swakudya kumbexana va ku va dya kambirhi hi siku kumbe kanharhu hi siku i swin'wana swa leswi swi nga le ku kaleni swinene, swa kala swo swoleswo. Se hi lava ku vutisa wena muyingiseri wa mina kwala u nga koho ku ri matitwelo ya wehe ka mhaka leyi hi wahi loko hi kha hi langute hi tlhelo rorolero ra ku hlupheka ka vana va hina kumbe ka vana lava va tswariweke va nga vana va mina na wena hi ndlela yeleyo. Se leswi hi lavaka ku hi bula hi swona loko hi vuya mangwini ya misava ya awara ya 1 hi ndlela yo yoleyo. Kambe hi nga se bula hi mhaka yeleyo, va Mkhonto we Sizwe Party va tivisile ximfumo vurhangeri bya vona matolo. Loko va tivisa ximfumo vurhangeri bya vona matolo, swi hetelela swi endla leswaku vanhu va kota ku va va tiva ku vurhangeri bya vona byi ta va byi tshame njhani, byi yimise ku yini. Se hi le ku vutiseni, hi lava ku ta twa na le ka wena ku n'wangulo wa wena hi wihi. Kambe ke sweswi ha sungula ntsena hi twa timhaka tihi kumbe tihi leti u nga ti khoma hi ndlela yeleyo, hi ku hi ta va hi ri na muhleri wa hina la nga ta hi nyika xifaniso lexi loko hi vuya ka mahungu ya misava, kumbe loko hi vuya ka tinhlokomhaka ta mahungu ya misava ya awara ya 1 hi hafu ku bile awara ya 12, hi laha se hi nga ta va hi kha hi twa ku muhleri wa hina u ri yini, u vona yini ka tipolitiki ta MK Party hi ndlela yo yoleyo. Kambe sweswi hi nga se vulavula teto, a hi sungule hi twa ku hi khome tihi timhaka hi le ka 0860 002 543, kumbe u kandziyisa rito eka 065 744 3911. Sweswo swi endla leswaku mina na wena hi kota ku va hi bula, hi kota ku kombisana, hi twa ku timhaka leti mi nga ka tona hi tihi. Ntirho wa ku heleketa ndlwini yo hetelela Professor GM Nkondo a wu kha wu ya mahlweni loko ni tala ntirhweni, va kha va wu kombana le ka YouTube. Mufambisi wa woho kumbe program director a ku ri tatana Mbhazima Xilowa. Hi ndlela yaleyo swivulavuri swi katsa vanhu vo fana na va tatana David Makhura, van'wana va lava va kha va vulavula eka ntirho luwa, hambi ku ri xandla xa president wa tiko ri ra Afrika-Dzonga, kasi van'wana va lava kona i executive mayor wa Vhembe, swi katsa na premier wa xifundza xa Limpopo, van'wana va lava ri koho na vurhangeri kusuka ka ti-university ya Limpopo na university ya Venda. Mi ta tsundzuka ku va Professor Nkondo i van'wana va lava nga hoxa xandla ku loko holobye wa dyondzo hi nkarhi wa koho kumba Kader Asmal va kha va ku a ku hlanganisiwi ti-university leti, va ala ku ti nga hlanganisiwi hinkwato. Yo mhaka university yo fana na University of Venda yi nga ka hlanganangi na University of Limpopo hi ndlela yaleyo. Nkulukumba Luvengeri a ri a strategist loyi a tiveka hi kusuka ka na loko a ha kula a ha ri jaha. Kambe mhaka leyi nga ni tsakisa ngopfu hi loko ni ya twa ku hayi a va ba xibakele, a va ba xibakele Pharuka adibini. Professor GM Nkondo, onge ti moya wa vona wu nga etlela hi ku rhula hi ndlela yaleyo. Kasi yin'wana mhaka ni nga yi twa leyi a ku tshahiwa vona prof i ku veri loko hi leswi a va tirhisa swona, a va tiyisa voko loko va kha va tirha tanihi professor, ku na nkama wun'wana laha a ku va nga hetelela va fika van'wana loko va kha va hleva kwahala ti-university, va hleva nkulukumba luya wa loya, ve ri loko ku va vusiku wa cinca a va buffalo. Ivi vona va ku wa vona loko vanhu i tsandzile, i kha i humelela, i va tsandzile, va swi vona ku a va nge humeleli ka minjhekanjhekisano yihi kumbe yihi, va tirhisa timhaka teto va ti tivaka ku a ti nge hlamuseleki, va ku hayi, ku na vuloyi. I kangani mi twa munhu loko a humelerile a ri na swa yena, mi ku ha walowa? Swi tele. Se i timhaka to leti a va vulavula tona, se ni nga swi kota ku swi vona ku o loko se munhu a swi vona ku tsandzekile la, i hetelela ku ha lexi ya xi na nyoka. Kambe hambiswiritano, muyingiselo wa mina, a hi koti kwalomu ka koho hi le ka 0860 00254, u nga kandziyisa rito ka 065 744 3911. Sweswo swi ta hi pfuna ku va hi kota ku twa ku u khome tihi timhaka kwala hi nga koho. A hi sunguleni loyi nhleka. Khalanga, mpfukeni. Papa mina, hi pfukeni ngovo. Hayi, pfukile, Khalanga. A khensa. Wa tiva, a ni lava ku dzamba yin'wana, Khalango. Tolo ku na muyingiseri wun'wana a nga nghena, wa tsundzuka, a kha a vulavula hi mhaka ku ri Floyd a fane a sapotiwa hi mhaka ku a nga va vulavula ririmi ra hina. Se mina a ni lava ku yi teka hi ndlela yin'wana ya ku a ni swi se swi ni fikisa laha ka ku a ni hambani na yena kule mani, a hi differ ngopfu. Ni ngo differa na yena here and there. Lexi endlaku ku ri ni nga differi ngopfu i timhaka ta ku tipolitiki ta South Africa sweswi ti fambisiwa hi ku munhu i wa rixaka rihi, ivi va rixaka rero va n'wi seketela. I nyike example nyana hi JZ. Loko JZ ka ANC ku hume directive ya ku vanhu va nga hahi va mbale swikipa swa ANC a tikhoto, vanhu va ti PEC members leti a ti ri kona a KZN a va continue va sapota JZ, va ku hi n'wi sapota on our personal capacity, a ha ha n'wi seketeli hi mhaka ku i wa ANC, hi n'wi sapota tanihiloko hi n'wi tiva a ri wa hina. Se swi ni vuyisa ku laha ka ku timhaka leti nkulukumba Mandela a nga ti vulavula loko a nyika speech loko xa inauguration ya yena yo sungula, a ku "Never and never again", ku va na rixaka leri ri kumekaka ri kha ri tshikelela rin'wana, a swi le ku endlekeni. Ku na lava vo ka va nga swi vulavuleki ku ha mi tshikelela, vo ngo mi tshikelela. Ni ta ku nyika example yin'wana yi ni twisaka ku vava wena, Khalanga, and people can come va fika va swi challenge. Ka region ya hina sweswi ya le Vhembe, yi kombisa ku ri 70% ya lava va nga a Vhembe va nga va vulavula ririmi leri no ka ni nga vulavuleki rona. Vatsonga ve ri va nga va va ri 27%, 3% yi nga va yi ri ya vanhu van'wana lava va tinxaka tin'wana. Mara leswi ni twisaka ku va, Khalanga, a ni kha ni endla research ya mina, ni kuma ku la Vhembe ku na ti-district office, ku na district office ya education, ku na ya health, ku na ya public works, ku na ya yini. Ni ta nyika vayingiseri va endla research ya vona ku ri ti-senior district managers va vulavula ririmi rini la Vhembe. La loyi a nga ku fambiseni ka education leyi katsaka na hina hi vulavulaka ririmi ra Xitsonga, almost all ti-department leti nga kona ta district, ku hava na munhu un'we a vulavulaka ririmi ra mina leri a nga ku ri fambiseni. Mara district ya Vhembe yi katsa hi va Vatsonga na Mavhembe. I swi vula yini sweswo, Khalanga? So tipolitiki ta hina ti le ku fambeni hi that line. A ni kha Kambe a hi languteni, kasi ti-district managers i ti-politician? Ku na ti-deployee, Khalanga. A hi ku hava i ti-public servant hinkwato na ti-public officials to tala. Vanhu vo tala lava nga ku tirheni laya vo lo deployiwa, hence va ri na ti-qualification. Vo tala va benefit ka affirmative action, mara va kha va suka ka political party yo karhi. So ni vula swona, ni vula ku rhanga yini ka ku thoriwa ka vona? Ku rhanga ku i ti-politician kumbe ku rhanga ku va na phepha rihi? No. Remember, affirmative action yi rhangisa ku fane ku tekiwa vanhu lava. Previously a va ri ka disadvantage, mara va nga na maphepha, swa fambisana. I banti na buruku, a swi hambaniseki. Hileswaku ku fanele ku va na ti-qualification, mara ku famba na process ya affirmative action. So in this case, ti-public officials lava nga ku tirheni, a swi koteki ku hi nga va hambanyisa, hi va susa ka tipolitiki, ka ku va ti-politicians, hambiloko hi swi lava ku hi nga va hambanyisa, mara a swi koteki. Ma tiva, a hi ndle mhaka leyi mi taku na yona hi nge yi heti. Ni kombela mi ni khomela tani ni sungula ni hundza hi laha, hi ta kota ku yi hetisa kahle. Ni nge mi tshiki mi famba njhe, hi nga yi njhekanjhekisanangi. A hi hundzeni laha. Andlala mavonelo ya wena u chuchekile. Afrika wa vulavula. Impela wa andlala u tshunxekile, muyingiseri wa mina. A hi ni vula hi ku, ma tiva, lexi xi pfukaka xi kanganyisa i ku loko u lava ku ta tlanga ntlangu wa tinomboro tanihi rixaka, handle ka loko ku ve ni nga va kumbexana swi ka swi ni kanganyisa, kambe loko u lava ku tlanga ntlangu wa tinomboro tanihi rixaka, hina hi hava tinomboro, ngopfungopfu loko hi kha hi languta timhaka ta hi laha hi nga tshama kona na leswi hi nga tshamisa xiswona. Se i xi xo sungula xexo. Xa vumbirhi, va vo tala va hina a hi ngheneleli ka swilo swo tala leswi swi hi fanele ku hi nghenelela ka swona, ku hambi ku ri ku nghenelela ka timhaka ta tipolitiki, sweswo swa ku taniya i mintlhontlho leyi talaka ku hlangana na yona. Kambe ke loko ho languta ka ni tshame ni swi vula leswiwani, mingiselo wa mina, ni ri a Giyani High, MS, premier averini, meyara wa Mopani ka ha ri Mhani Nkakareng Rakgwale, ni ka ni byela machudeni ni ku mi fanele mi hlaya hi matimba, mi pasa na n'we mi va na ti-100%, hi ku loko mi tshame la mi kha mi twa lembe na lembe, lembe na lembe, mi kha mi twa va kha va ku Ambilu 100%, Ambilu 100%, vanhu lavaya loko va kha va pasa va ya kwihi? Siku rin'wana va ta tlhela va vuya kwala, va ta mi fambisa hi mhaka ya ku n'we mi ta va mi nga ndlangi nchumu. Se ya hlupha yaleyo yi vulaka ya ku va thoriwile, va hi voho va nga ka senior managers na yini na yini na yini, kambe xivutiso ta ku loko ho humesa maphepha, va hava na va na wona? Eh, va na wona. I ntiyiso, khalanga, tinambara ti hi favhara. Loko languta, ni kha ni ku byela ku ri hina hi vulavula ku ririmi leri avembe hi 27%, hi va ntsanana. Loko swi fika ka ti-region political, hina hi vulavula ku ririmi leri ka hambi ko va political party, hambi wo sungula political party A, loko wo ta avembe va yi joyina vanhu vo tala, i ta kuma hina va rixaka ra leri ni vulavulaka ririmi leri hi va hi ri vantsanana. But the question hi leyi, khalanga, hi na n'wana loyi a nga huma a university na ti-distinction, na wun'wana loyi a huma, va humaka avembe hinkwavo, un'wana vulavula ku ririmi ra mina, un'wana vulavula ku ririmi ra hala. Lowu wa a vulavula ku ririmi ra mina i khome ti-distinction, i na maphepha. For the mere fact ya ku ri swilo swi endliwa ka region hi vanhu lavo ka va nga vulavuli ku ririmi ra wena, i le ka disadvantage. Ku na vanhu lava nga na home ground advantage. A ku fanele ku va na equality, hi languta swilo hi ku khalanga i na ti-qualification na ti-distinction, ivi a ya ka interview, swi nga languteki ku i vulavula ririmi rini. You are right, hi leswi a hi lavaka swona, ene hi leswi hi navelaka swona ku going forward a ku vi na xiyimo lexiya xa ku nga ha langutiwi ku munhu i vulavula ririmi rini, a ku langutiwi vuswikoti bya munhu. Mara the current setup a yi pfumeli, khalanga. A ni kha ni kombisa un'wani ni ku a hi languti province ya Limpopo, and a ni vuli nchumu, no la ta languta province ya Limpopo, ku loko u languta ka province ya hina ya Limpopo, political sweswi secretary a nga vulavuli ririmi ra mina, and a ni vuli ku endla swin'wana, no vula ku secretary wa province ka ANC va vulavula ririmi rin'wana. Deputy chairperson lowu a headaku deployment committee a nga vulavuli ririmi ra mina. The premier loyi a nga ku leadeni sweswiwani na vona i va xivongo lexiya xin'wana. So a ni kha ni kombisa ti-dynamics ta ku na dominance yo karhi leyi nga kona, and that dominance yi ta famba until, because khalanga i nge swi prove ku munhu loyi a humaka a university a nga sambu, a nga na ti-distinction, ka ti-interview i perform more than lowu a nga hava distinction. You can't prove that, hambiloko i ri na vuswikoti. Va fika va ku byela ku i tsandzekile ka ti-interview, ku nga hi mhaka ya home ground advantage maswo. Se a hi dlaye. Mara ti-statistics ti ri yini? Tinhla ta hina la a Afrika-Dzonga ti ri yini? Hina vo rixaka ritsongo ka tinxaka leti Afrika-Dzonga, hikokwalaho ka yini mi vona ku ti a hi humeleli? Ku nga va ku ri mhaka yini? I mhaka ya ku ri loko hina hi tele khalanga na loko na kwalaho ka tinambara ta ka radio wa swi vona ku hina hi tele, hi hundza ti-radio to tala ngopfu, hina hi tele. Mara hi dividiwile, ku na lava nga yisiwa avembe, ku na lava nga yisiwa mopani, ku na lava nga yisiwa bush, van'wani va nga dividiwi va yisiwa helo ko va rixaka. So hina hi fike hi tsematsemiwa, and i divide and rule, ku tsematsemiwa mi hava matimba khalanga. So hi hava ene lexi hluphaka xin'wana khalanga, hi hava a figure, a father figure lowu a nga ta yima politically a ku ma ri vona ku rixaka leri le ku tshikeleriweni ne, because immediately i vulavula sweswo ku sungula Matsonga Machangani va ku i promota tribalism. You know what I'm talking na sweswi ni vulavulaka na wena, ku na lava nge Sambu se i famba hi tribalism, because hi ti chava ngopfu ku vulavula mitiyiso, hambi ku ri ku ntiyiso i ntiyiso. Look, a ni kha ni languta ni ku hi languta na setup yo fika ka president, lo president va vulavula ririmi rin'wana, spokesperson xa vona va vulavula ririmi ra vona, or minister in the office of the president, it is strategic position. And a swi vuli ku a va nga ri kona van'wana lava a va ta occupy ti-position letiya, mara va swi tiva vona ku why va endla home ground advantage, ku ri swi fanele swi favela rixaka ro karhi. So politically wena khalanga, hi hava swidyondzeki leswi yimaka swi ku why mi tshikelela rixaka leri, because va kha va swi vona ku hi le ku tshikeleriweni. As long as munhu a ri ku dyeleni, a nga na mhaka na ku humelela yini hi rixaka ra ka vona. So going forward hi ta va na situation a ni ku siku rin'wana loko statistics general va ta, loko a swi endleka a va ta hi byela ku loko va ku a Limpopo unemployment rates yi le henhla, i van'wani lava nga tala vo ka va nga tirhiki, a wu ta hlamala ku loko va kha va ku vanhu va le ku thoriweni, loko hi ka region ya Vhembe i va mani lava nga ku thoriweni hi xitalo, i va mani lava ka va nga ri ku thoriweni. You will be surprised. Ni mi tweli, buti wa mina, khensa. Dankie. Inkomo. Un'wana a rhumela hungu la ku a ni vulavula ntiyiso. E nghenani hi mi twa ku mi ri i vulavula ntiyiso hi yini. A hi mi tweneni, 0860 002543 na n'wina ka Afrika wa Vulavula, hi le ka Munghana Lonene FM. Makomba ndlela hi huma njhani ka xiyimo lexi loko ri ve ha swi lava ku huma. Van'wani ve ri van'wani va nga ri lowu ve ri loko mi ze mi dyela hi a va ha lavi ku twa nchumu. A hi amukeleni n'wana muyingiseri loyi nhlekani. Muhaxi, kunjhani? Muyingiseri wa mehe, hi pfukeni, minjhani? Va ni kombela ku vulavula hi teenage pregnancy kahle kahle. Yes. A ni namuntlha yo teketela se na nkingha nyana, xi problem nyana hi ku tikisiwa ka vana lava nga le hansi ka malembe lama ma amukelekaka swa ku n'wana wa xisati a nga va a ri na a ri a tikile, ku a ku fanele ku cincacinciwa milawu kumbe ku endliwa leswaku loko n'wana wa xisati a va tikile, muhaxi, loko swi kumeka kahle kahle ku ve ni ta kota ku sivela a ntungu lowuwa, a ku kumeki lweyi kahle kahle a hi fanele hi nga deali hi teenage pregnancy, hi deala hi rape, hikuva vana lava va tikisaka malembe lama ya vana lava ya vavanuna lava kwa i vanhu lavakulu. Va fanele ku kumeka munhu loyi a nga tikisa munhu loyi a pfuleliwa nandzu wa rape, hi ta deala na rape. A swi vona vo sesi lavawa, loko n'wana loyi lomutsongo loyiwa a nga n'wi khipi ba wa n'wana loyi a nga mi endla leswiya, ye fanele ku pfuleliwa nandzu wa ku i rape-wini, a nga lavi ku ve na khipa munhu loyiwa a nga n'wi rape, swi ta kota ku hela leswaku vana lavatsongo va kuma makhwiri va ha ri vatsongo, wa swi vona. Ku na milawu leyi yi vulaka sweswo mi vulaka swa leswaku loko n'wana a ri na a tika kumbe a biha mirini kumbe a va muyimani a ri na malembe yo karhi kumbe a ri hansi ka malembe yo karhi, swi tekiwa ku ri ku pfinya. Kambe ke xivutiso ku ta va ku n'wehe hi ku tsakela ka n'wina a mi langutele ka malembe yo njhe hi wahi? Munhu i fanele a va a bihe mirini loko a na 18 wa malembe ku ya hala. Loko ma va ma ri hansi, i fanele yehe a komba swa ku mani loyi a nga n'wi bihisa mirini. Loko a hluleka, i fanele a pfuleliwa na a tshama exitokisini, hi ku lava va fanele ku endla milawu leyele ya ku va implementa milawu yeleyo, hi vo va bihisaka vana lava. Hi yo mhaka yi nga landzeleliwi milawu liya. Se loko a ta va kumekile, a ta va kumekile ku huma ka ejele, hi ku a swi kumbe a amukeleli ku n'wana a bihisiwa mirini bava loyi a nga tiveki loyi, na lava va nga kusuhi na n'wana loyiwa a ni va n'wi vona na vo loko va swi tiva leswaku bihisiwe hi khalanga laha va nga la ta n'wi khipha, va fanele va teka na vo va pfulela nandzu, swi ta hela swilo leswi. Kambe xivutiso i ku hikokwalaho ka yini swi nga la ku hela, swi ngo ze swi lava ku nghenisa na maphorisa hi ku vona ka n'wana? Nchumu lexi u fanele ku xi tiva khalanga i ku swilo leswi a hi ngo sweswinyana laya ka timhaka ta masangu ku na vuvabyi bya AIDS, mara leswi vuvabyi lebyi byi nghenaka na ku u swi twa swa ku swa nandzika, loko a swi bava laya a swi nga ta endleka so. Se byi kumiwa vuvabyi lebyiwa swi ri karhi vanhu va twa ku nandzika loko va ri karhi va endla leswiya, wa swi vona. Se ku fanele ku pfuleliwa minandzu loko munhu a tikumisa khwiri a nge se va na 18 years ya jele, yi ta huma hi loko a kombe munhu luya a nga n'wi koma. Na ko loko ku ri hi ku i ntangha ye ku langutiwa malembe na yini, hi ku laniwa ku na ku xavisana, va mhakhi lava va xavisa vana va vona, va xavisela va yisa lava va ku vuya hala ku va ta kuma ku dya. Loko se vana va onhakini va tlula va yima laya. Na medwel ba. Inkomo. A hi kumeni mahungu ya misava ya awara ya 1 ku ya ta va yimisekwini, a hi amukeleni Rhulani Mzamani. Tshama ni mi byela musi vito ra yena ra xikolo ku hi mani. Hi ya hetisela ku tinhlokomhaka ta mahungu ya misava ya awara ya 1. Kusuka kwalano hi bula na muhleri hi languta ka tipolitiki ta MK, hi twa ku hikokwalaho ka yini swi ka swi fambisa leswiya, swi nga va swi vula yini leswi, swi nga va swi komba ku ku na tlhelo rin'wana leri vandla ra MK ri kongomaka ka rona ke. Kambe hi swin'wana hi twa ku mahungu ya misava ya awara ya 1 ta emisekweni. Rhulani nhleka. Khalanga Pat Mathebula eka Afrika wa vulavula. A na ha ta vula swona ku na vanhu va nga ku jikajikeni va tekela vavisa va hina timali swi nga fanelangi, va kha va tirhisa ku vona va le ku tirheni na MEC, a va nyiki ti 7,000 va ta va pfuneta ku hatlisisa ku vanhu va kuma ku recogniziwa hi mfumo, ivi va swi tirhisa ngopfu na hi ndlela yo biha swinene. Nkarhi wun'wani va kombisa ku no hi ku MEC i tirha na Vavhenda na Vapedi, a va lavi ku tirha na yena, n'we Machangani mi ta hatla swa n'wi swi lungha, i rhumele ku hi tirha na n'wina so. Na ku swi kombisa la ku a swi kona, ni tirha tanihi MEC wa ndzawulo, mhaka leyi yi fanele yi endlaku ku na ti-ofisi ka district yin'wana na yin'wana leyi sungulaku swikombelo swa vanhu ku va ta kota ku replace-iwa tanihi tindhuna kumbe tihosi loko ku humelele swin'wana. Vanhu va nga hakeli mali na siku na rin'we ka munhu na wun'we. Hi rito eka lava va ri pfumalaka, Afrika wa vulavula. Ka Munghana Lonene FM kha ku haxela wona thwi kusuka haleno a Studio 1 again hi laha hi nga kona Masingita Mall enhlekani lowu, na ku pfumela ku ri kwalaho nga kona we wa ka wa hoxa xandla. Loko na ha vulavula hi Masingita Mall, hi laha ku nga ta va ku ri na mphikizano wa xiyimo xa le henhla hi hi Mugqivela lowa ti 14 ta Ndzati, laha ku nga ta va ku ri na ku tsutsuma. N'we mi lava ku ya nghena ka Comrades Marathon, ve ri hayi ma swi kota ku va mi nghena loko mi famba ka mphikizano lowuwani, 4 in 1 marathon. Tana ni ta tswarisela na mina ni ta va ni ri kona, Munghana Lonene FM yi ta va yi ri kona, hi ka hi tsutsu. Ni ku na munhu wun'we ni lava ku n'wi siya ka Munghana Lonene FM, ni ta mi byela ku mani, loko masiku ya kha ya famba. Se va ri kona kwala molweni, mi kha mi tsarisa, hikuva a ni ngo ku tsutsuma masiku lama swi na ti-langises, va ta mi byela ku swa ti-langises ta ku ti fambisa ku yini. Se mi nga kayeli, tana mi ta tsarisa, ivi mi tsutsuma. N'we mi lava ku ya tsutsuma ka Comrades Marathon haxawa, leyiwani race ya mi pfumelela ku va mi qualify ku va mi ya tsutsuma hi ndlela yaleyo. Se tana hi ta va xiphemu xa ntirho lowu ti siku leri ra 14 ra n'hweti leyiwani ya Ndzati leyi landzelaka, endzhaku ka mavhiki manharhu kumbe mambirhi manharhu lawa ya landzelaka hi ndlela yaleyo. Hi yisa mahlweni nongonoko wa Afrika wa vulavula hi le ka Munghana Lonene FM, hi lava ku bulanyana katsongo na muhleri wa hina, hi languta tipolitiki ta Afrika-Dzonga ngopfungopfu ka timhaka ta MK, kumbexana hi nga tlhela hi khumbana katsongo na leswi swi nga ringanyetiwa hi va African National Congress a Mpumalanga. Hi amukeleni Good Enough Mashego, i muhleri wa hina lava hi bulaka na vona. Mashego, nhlekani mi amukeleni ka Munghana Lonene FM. Nhlekani Bra Pat na vayingiseri va Munghana Lonene FM, minjhani? Hi pfukile Mashego, ha khensa swinene loko mi ti nyike nkarhi wa ku va mi bula na hina. Wun'wani i ri i mi vonini kutolo a mi nga suki ka television. Van'wana va kha va ni rhumela ti-screenshot ta ku komba ku loko ku ka ku vulavula kumbe ku ka ku sayiniwa leswiya swa Presidential Health Compact, a ku vona vanhu vangani lava va vonaka timhaka letiya ta MK a va ri vangani. Se mina hayi, mi ya sungula na timhaka ta n'wina ta propaganda, kambe a hi mahlweni Mashego, hi languta ku n'wina a mi kha mi swi vona, mi vone yini hi leswi swi nge le ku endlekeni emutini wa MK? Leswi swi voneke tolo ka MK swi hlamarisa katsongo, hi mhaka ku ri ku na vanhu lava ku ri va sungule na lowo vandla leri va MK, va ku fana na vo Andile Mngxitama na van'wanyana va ku ri a va ri koho khale ka vandla leri va MK. Se leswi endleke tolo swi byela vanhu leswaku vurhangeri va MK a vu languti ku ri vu ta va vu ri koho, kumbe ku ta va MK ta va ri koho endzhaku ka malembe 10 kumbe 12 ya wona. Loko o vona i rhangela i vanhu va ku ri un'wana u na 80 something ya malembe, un'wana na ye u kurile na 60 something, so lava munhu a langute ku ri va ta khoma kumbe tatana Shivambu ta va le ka executive kahle kahle ka deputy, a nga kumeki ko. Se swa ku byela ku ri va nga vulavula i ku ri future yi njhani njhani, mara a swi tikombi ku ri vandla leri ri tiyimisele ku ri ta va ri koho in the future, laha ku ta lavekeka kona leswaku ku va na party yin'wanyana endzhaku ku ri ANC. Loko swilo swi nga endleka ka ANC, yi nga lova, va ku lova kumbe yi nga fa ANC, ku laveka MK party nghena, mara swi kombi ku ri yi tiyimisele ku ri ta va yi ri kona. Kambe loko mi ku a yi tikombi ku yi tiyimisele ku yi ta va yi ri kona, mi vula hi mhaka yini? Mi vula hi mhaka ku murhangeri wa vona i pfa vula timhaka ta ku a swa ti-conference a swi ndliwi hi mhaka ya ku swa xaviwa, va lava ku ndlisa ku yini? Swa ku hlamarisa, Brapet, ku ri loko mina we i lava ku sungula vandla ra politiki, se i lava ku ri tsarisa, va ta yi byela leswaku ku laveka ku va na constitution, va ta tiva ku ri kanti swilo swi fambisiwa njhani, swi fambisiwa democracy kumbe swi fambisiwa hi ndlela ya yini. So sweswi loko va ku a va na constitution, so ku na nawu lowu va ta tirheka hi wona, ku ri a va tiyimiselanga ku va koho nkarhi wa ku leha. U ti vona i ku ri loko vandla ri vulavula i ti-vision, vision i swilo swa kona u swi voni namuntlha, u ta swi vona malembe laha taka. Mara vurhangeri bya koho bya MK i vanhu va ku ri va kurile, and ku na vanhu va ku ri vatsongo ka MK. Ni ta vula vutsongo, vanhu va ku fana na vo Shivambu, vanhu va vo 82, 81, ku ri vona vanhu laha yi nga vulaka leswaku vatsongo va nga swi kota ku rhangela. Mara loko u kuma ku ri vanhu va koho a va nyikiwi ti-position ta ku ri va nga swi kota ku qhuva vandla leri ku ri ta kula, vanhu va ku ri loko va vulavula, a ni ri loko phela vanhu va ma 2000 sweswi, loko ku ta mena wehe ri ta vulavula na vona, a yi twisisi ku ri va vulavula yini. Va vulavula yi swilo swa ku hambana na swa hina, yi vanhu va mapiano, yi vanhu va ku ri na swilo leswi va tsakisaka swi fanele leswaku a swi tsakisa mina we. So ku laveka loko u vulavula future, ku laveka ku ri na ka vurhangeri bya ku komba ku ri ku na vanhu lava ta swi kotaka ku vulavula na vona. Mara sweswi a swi kombi ku ri MK yi lava ku ti xavisa ka vanhu lavatsongo, vanhu va ku tsariwa hi 90 something kumbe ma-born free na lama 2000. Na me twa, Mashego, ni lava hi kota ku lulamisa swin'wana la ku hi kota ku vona ku loko se kwa ku langutiwa hi ku xikongomelo ku xa ku va vulavula na vaaki va mahungu tolo, a va langute sweswo swa ku kumbexani va nga hetelela va kuma vanhu lava va hetelelaka va koka rinoko kumbe va attracta vanhu ku va xiphemu xa MK. Mi vona onge ti nxaxamelo luwa wu nga vuriwa laha a wu na lexi wu navetisaku handle ka ku hi byela ku va suka kwihi, vanhu lavawani va na yini leswi swi va fanaka hi swona hi ndlela yaleyo? Bra Pet, swi vona ka position leyi va yi nyikeke tatana Shivambu, national organizer, ku ri va lava a ta organizer ti-branch, a ta famba a organize ti-branch. Mara sweswi loko munhu a lava ku sungula branch ya MK, swa ku sungula loko u joyina vandla ra politiki, u lava ku tiva ku ri ri ka constitution ku ri loko ni sungula branch ya mehe, yi ta lasta malembe 2 before ku ta va na nhlawulo, kumbe malembe 3. Loko yi va na region yi ta va njhani? Yi ta va 5 years vurhangeri, kumbe yi ta va 6 years, kumbe yi ta va 7 years? I ku ri a ndzi ri a ku laveki ku ri yi ta ku no munhu hinkwawo wa swi tiva ku ri leadership yi ta khoma, vurhangeri byi ta khoma 5 years. Sweswi a ku fani la misaveni, ku hambana. America loko munhu a ri president u khoma 4 ya malembe, loko ri la South Africa. U khoma 5 ya malembe. Loko u ri ka matiko man'wana ku fana na vo Rwanda, u khoma 6 ya malembe. So na MK a ku ta va swilo swa nkoka ku ri loko Floyd Shivambu a famba, a ta va national organizer. I ku ri ku organizer a ku fani na ku ri u ta organize swilo swa ka swi koho ka yehe. Sweswi ku laveka a ta famba a ta sungula ti-branch hansi. So loko va ku va lava branch ya le Jimmy Jones laha humaka koho, kumbe ya le Mkhuhlu, kumbe ya le Manyeleti, swa ku sungula munhu u ta ku okay, so loko yi ta sungula branch, yi ta va na term ya njhani? Hi 2 years, lembe rin'we, kumbe malembe 2? So loko u kuma leswaku a ku na constitution leyi ku byelaka, so ku ta swi ta tsandzekana katsongo. So leswi ni swona swi ta endlekela Tatana Xibambu i ku ri hi xilungu va ku you are being set up to fail, ku ri endzhaku ka ku ri a ta famba swi mu tsandza ku organizela MK la Afrika-Dzonga hinkwavo, va ta ku a na mona munhu wa n'wehe a ni ri munhu loyi hlarile, mara u tsandziwe hi ntirho wa ku set up ti-branch. Mara va nga byeli ku ri swi ta tika ku set up branch loko ku nga na nawu wa ku ri vulavula ku ri branch leyi yi na matimba ku fika kwini, yi discipline vanhu njhani. Because sweswi loko wo languta vurhangeri bya le bya Jacob Zuma na vo Tatana Hlophe, u nga etlela namuntlha va ku Pet u le ka tiko a xi etleli, kumbe Afrika wa Vulavula, mundzuku va ku hayi, va mu susile, a nga le ka Afrika wa Vulavula, se u endla breakfast show le ka Munghana Lonene. So ku laveka ku va na nawu, munhu a ta tiva ku ri hi April ku na ti-contract kumbe nini. So ka MK Party a swi kumi swilo swoleswo. So that's why ndi ku loko swi nga kumeki le ka vurhangeri bya tiko, a ni voni ku swi ta kumeka ka vurhangeri bya ka laha bya branch. And Tatana Swivambu u ta laveka leswaku loko a famba mutisa swivutiso, a ta swi kota ku ri a ta nyiketa vanhu ku ri loko va mu vutisa ta va byela ku ri, mara a ni voni ku ri u ta va byela yini sweswi. Se a hi languteni ka tipolitiki ta hala ka n'we va lekgotla a va hlanganini tani ANC, kambe ni vone ka swin'wana ka man'wani mahungu loko ni ka ni vulavula na Xirho wa tola, ni swi tivi hikokwalaho ka yini ni swi rivele, ku na ku va nga hetelela va fika lava cincaku ti-MEC eMpumalanga, ngopfungopfu loko hi langutaka ku a va vulavula hi timhaka ta ku ve ri loko premier yi ze ya xinuna, 60 wa percent ta ti-MEC ku fanele ku va vaxisati. Ya, a ni ri vhele a swi endleka. Loko u tsundzuka kahle, Bra Pat, na le ndzhaku le ti-province ta ku fana na vo Free State, a ku kuma ku ri munhu loyi a ri premier a ku nga ri ye munhu loyi a khomeke ANC, a rhangela ka ANC ka province yoleyo. Na le North West hi swi vonile hi nkarhi wa Make Thandi Modise, na le KZN swi vonile i Make loyi a khome Ncube, loyi a ku ri a khomele a ri premier. I ku ri loko ANC, vurhangeri bya ANC ka tiko vo vulavula leswaku ku laveka ku va na 50%, swi kombaka ku ri loko va khome eight ya ti-province, four ya to ku laveka ku khoma vanhu va xisati, four ya to ku khomeka vanhu va xinuna. Mara Bra Pat, leswi swi faneleke swi endleka, me a ni voni ku ri swi ta tirha leswi la Mpumalanga. Ye Tatana Ndlovu ni vo u ta ri xafula, ku ta endleka swin'wanyana, kumbe ANC ya la province yi ta swi kota ku endla ku ri i ri xafula, ku ta khoma munhu un'wanyana. Mara leswi swi lavaka ku laveka swi endleka i ku ri ka ANC, loko va ya ka nhlawulo wa voho wa party, ku laveka ku sungula vanhu va xisati va ta wina, va ku bani mani u wine province, Make Popi u wine province, kumbe Make Tsipani u wine province a la Mpumalanga. Mara xa ku ri va ta ku Pat u wine province ya Limpopo, mara no, hi ta teka Dayina ku va ye premier, swa ti byela ku ri swa komba ku ri munhu loyi xilungu va ku va ta mu micromanage. So loko a nga swi koti ku endla swilo, ku ta blame hi la Mpumalanga. Sweswi loko ku vulavula i Make Tsipani, ku a ri file swi tsandzile Mpumalanga, mara va swi koti ku ri Make Tsipani a nga na matimba, a nga na matimba hi mhaka ku ri vanhu lava khomeke ANC a ku ri vo Tatana Ndlovu na vo Tatana Chiro na vo Tatana Msibi. So leswiya la va ta swi endlela Mpumalanga sweswi hi mhaka ku ri ku na pressure ya ku huma ka tiko ka ANC, le vurhangeri va ANC ka tiko. Mara a ndzi voni ku swi ta pfuna njhani i mhaka ya nhlawulo, ngopfungopfu nhlawulo wa local lowu taka hi 2026. So sweswi hi pressure, ANC lekgotla va ta teka xiboho xa ku ri na va ta teka, va ta vulavula ku ri ku ta endleka yini. Mara ni voni ku ri swi ta yi pfuna ANC loko yi lava ku improve ka 52% leyi va yi khomeke sweswi. Kambe van'wani ve ri ku nga va ku ri na yini lexi va nga xi endla xo hambana lexi nga endla ku va tirha ku antswa tanihi ANC ka tindhawu leta hala mhala ka nhlawulo lowu nga hundza? Hikuva van'wani ve ri ongeti hi laha va nga kota ku kwetlembetana kahle na EFF, ivi va yi susa, va teka matimba voho tanihi hi ANC. Mi vona ongeti ku nga va ku ri yini? Ku nga va ku ri na swin'wana swi nga yi susumeta mhaka yeleyo ku yi ze yi fika yi humelela hi ndlela yeleyo? A ku laveka yo yi ti susumeta ku ri endla i mhaka ku ri. Nkingha i ku ri a ni ri loko premier un'wana na un'wanyana a ta appointa cabinet ya yena, u ta mi byela leswaku no ku na ti-contract, performance contract ta ku ri va ti sayina na yena. Mara ku na munhu loyi a nga swi kotaka ku byela ku ri kahle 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 ku laveka ti-key performance areas ta koho hi swilo yini la ka ti-contract leti ta vona. I ku ri la Mpumalanga swilo swa ni ta ku swa tibedhlele na titliliniki kumbe department ya health a yi famba kahle, yi sungule ku swilo swi sungule ku moxeka i nkarhi leyi i khome i tatana Gideon Mashego. Endzhaku kwalaho loko ku ta Make Sasekani Manzini swi va worse, mara sweswi swi vonile ku ri Make Manzini u tlhelele eka position ya health. So u tivutise ku ri kahle kahle swi ta lunga njhani loko driver wa movha a nga swi koti ku driver, mara endzhaku ka ku ri a tsandzeka mi nyiketa ku ri a ta continue driver, swi ta pfuna njhani? So leswi ku laveka swi endleka laha i ku ri ku laveka ku va na opposition ya ku tika ngopfu ya ku ri va swi kota ku tirha. Munhu u ta tsundzuka nkarhi wa Bernard a ri opposition party a ri yexe ndzhaku leyi vo 2009 a ri Democratic Alliance, a swi kota ku endla swilo swa ku tala swi endleka la Mpumalanga a ri le ka ku kaneta. Mara sweswi loko u languta va ku kaneta va EFF va ku fana na vo Collen, va kaneta va Mkhonto na vo a yi tivi leswaku va ta endla njhani, mara va ku tala va kona loko a kaneta u kaneta a tiva ku ri kumbe na yehe ku na leswi a swi tivaka ye. So ku ri swilo swi endleka swi ta lulama laha ku laveka ku va na vurhangeri va kahle ku ri vu dyondzile ka politiki, vanhu va ku ri va huma ka swikolo swa politiki swa ANC. A ni tivi ku ri ka vurhangeri va ANC sweswi i mani ku ri u dyondzile u vuya ka swikolo swa politiki, mara loko u teka munhu ku ri a nga dyondzanga ka politiki ka political school u n'wi nyiketa ku ri a ta khoma province, ku endleka leswi endlekaka sweswi la Mpumalanga. Good enough, Mashego. Khensile swinene tlhelo rero. Vana na siku lerinene ku tiya ku engeta. Khensa mina. Inkomo. Sweswo miyingisero Munghana Lona FM, n'wina mi ri yini? Ngopfungopfu loko ka hi langutaka timhaka ta tipolitiki ta MK, hi laha hi nga koho ngopfu namuntlha, hi lava ku ta twa hi ta hetisa sweswi hi awara yan'we. Loko vuya mahungu na misava ya awara yan'we, ni tiri hi lava ku bula hi tsalwa leriya ri le ka Matewu mani. N'we mi landzelaka Bibele, ni pfuneni, i Matewu mani leyi ngeni tswalanani mi andza? Hi ku ku na xiviko lexi nga huma xi kombaka ku vana vo tala va le ku tswariweni a ka mbangu wa vusweti swinene, vana va le ku hluphekeni laha handle la, hi mhaka ya ku loko vo languta Afrika-Dzonga ve ri makume kwalomuya ka 50 wa tiphesente ta mindyangu la Afrika-Dzonga ti na ku kuma mali ya mpfuneto yo huma aka mfumo, hileswaku ku na muxaka wo karhi wa mudende wu kumekaka eka mindyangu yoleyo. Se xivutiso ku ta va ku ri ku loko ku ve hi le ka mbangu wa muxaka wolowo tanihi tiko, hi ndlela yeleyo a nga ha tlhe ha fambake na tsalwa leriya ri nge tswalanani mi andza. Kambe ke hi ta ri teka riqingho rero sweswiwani, ha langutaka timhaka ta tipolitiki ta MK, hi ta teka loko hi vuya endzhaku ka leswi. Khalanga Pat Mathebula eka Afrika wa Vulavula, 12 to 2 Musumbhunuku ku ya fika Ravuntlhanu. Ka Munghana Lona FM, kha ku haxela t kusuka Giyani, a hi ku timixero wa mina 0860 002543. Ni kombela ku hi languta ya leyi hi nga ka yoho sweswi ntsena, ya hi nga katakata, a hi vulavuleni tipolitics ta MK. N'we mi ti hlelaka kahle. Un'wana mingiseleni foni ri tolo a nga kata ka hlangana nambara ya mina, a ku ka mehe, a ku ku na van'wana laha va twi ku nga va ku cinca swin'wana, ku a ku cincangi nchumu, nomboro ka ha ri yaleyo 0860 002543, kumbe mi kandziyisa rito ka 065 744 3911. Ndleka. Good Pat. Papa. Mpfukile. Hi pfukile hi ngo vo. Hi pfukile swa munhu nkulukumba, rito leri ni nga ta ri veka mi ta ri hleketa ndzhaku. Va ri loko nyama yi borile ku tala tinhongana. Se hayi. Mi fike no, mi fike njhani kwalano? Good Pat, ka MK loko mo languta vanhu va kona lava ya kona hinkwavo, loko va nga ri na switori swa timali, va na switori swin'wana, va susiwe kun'wana. Loko mo lava kahle vanhu lava nge va ya ka top position ya kona, va yisiwa na le palamende. Se munhu wa tivutisa kasi why lavo tani va tsutsumela kwale na? Hi ku ni vona nga na ya lowa wa ka hina i tsutsuma hi ku se ku na mhaka leyi yi nga ku vulavuriweni ya VBS, VBS, ene a ni na mukhalabye ku hala na mali ya VBS, va ye na va ti dyerile se. Va dyile hi ku va ndle loan, a ni va. Va a ni no ka ni nga tivi ku va fika kwihi mahakelelo, mara va ndle loan, va tlhe va vula ku i loan. A vo nyikiwa ko va ntswatsi, marito ya ntswatsi lama nga tirhisiwa. Se hayi bookpet leya party no mo languta na ti-position ti vo nyikiwa ku mani i mani, mani i mani, mani i mani. Ku vula ntiyiso, minister wa ka hina u endle mistake ku va tsutsumele kwalaya. A fanele a rhanga a tshama hansi, a tiyisela, a languta laya u hlongoriwa sweswi, yi ta chaya sweswi a mi ta swi loko o hlamula a nga hlamuli kahle lavakulukumba, hayi yi chayisa. Kambe loko va kha va vulavula na vateki va mahungu, va n'wi ndhundhuzele ngopfu, va tlhela va kombisa ku va n'wi tiva, va suka na yena kule kusuka ka nkama lowu a ha ri ka Youth League ka African National Congress. Loko u lava huku ne yi nghena exitangeni, u hoxa mavele, ma fambisa sweswiya, ma ya nghena i pfala nyako. Hi leswi va nga ku n'wi endleni swona sweswiwani. Mukhalabye luya a nga helanga, a nge heli a tsakile leswi a va n'wi endla swona va EFF, especially na yena Floyd. Loko i tshama a vula siku rin'wana a ku Jacob Zuma i ta a ya bolela a jele, marito lama a ni kholi ma ta huma ka mukhalabye luya. Mukhalabye luya u na xikhomela ngopfu and wa revenge, and i revenge ya kahle ngopfu hikuva wa ku onga, i rhanga onga malima ku tatani wa tiya a ya malima. Sweswi i onge leyiwani malima se i twa ku vava laya kona. Se mi vula ku nga va ka ku ri xikhomela xexiya xa ku lava vanhu va fana va ni kayakayisi ngopfu, va ze va ni humesa na le palamente ya mina. Se leswi va nga ni humesa na le palamente, ni ta va kuma hi wun'we wun'we, ta dila na vona hi wun'we wun'we, ta chela mavele va nghena exitangeni, ni pfala ni khoma. U ta un'wana, ni chela mavele a nghena exitangeni, ni pfala ni khoma. Yin'wana na la ku hi le ka yona nyana switsongo switsongo ne ku na ku kumela nga vulavula a vula timhaka ta ku hina Vatsonga a hi yimeriwi kahle aka swa tipolitiki. Ni kombela mi languta mhaka yin'wana, Bookpet ne. Ni ta ku ndzilikano wa Vembe a wu ri laha mahlweni ka le ka Muswana loko u huma ka Mphambo. Sweswi ndzilikano wa Vembe, Bookpet, wu le ka patu ro jikela ka N'wedzekudziku. A ni swi tivi ku ri swi tise ku yini. Ni swi vone nyana mavhiki man'wana ni nga tikuma ni ri kwahala ka Malamulele, ni ku hayi ma nongo Vembe a yi helela laha ka loko ni swi jikela ka Mushwana, a ku na boda yi ku "Welcome to Vembe." Welcome to Vembe, yeah. Sweswiwani yi rhurhile. Loko mi fika ka patu ra ka N'wedzekudziku, ma ha ku hindza i nambu wa Nsami ne ka patu ra ka N'wedzekudziku, se tibodo ti kwalaha ti ri "Welcome to Vembe." Se hi ku hleketa ka mina ni ri nexe, a ni tivi ku nga ku ri swona na, mara na n'we mi nga swi hleketisa swona loko swi endleka. Ku na nkulukumba un'wana a nga le ntshaveni le wa Mvenda, I'm sorry to say this, Vembe a yi nga n'wi khavhari loko yi sukela ka Mushwana yi ya le. Se sweswiwani va yi susile, va yi tisa ka N'wadzekudziku, ka patu ro jikela ka Xivulani. Loko mi ri vona ro ya ka Xivulani ya. Kambe a swi endliwi hi ti-demarcation na demarcation board, a hi swona? Mara yo swi na ku demarcation board leyiwani ya pfa yi rhurha, yi pfa yi rhurha, Bookpet, yi rhurha hi mpela. Hina ha swi tiva ku hi le Mopani, na n'we ma swi tiva ku mi le Mopani, Bookpet, laha mi tshamaka kona kumbe laha mi dyondzisa kona ya. Mi le Vembe, ni le Vembe ni hi le Vembe. Okay, mi le n'we mi le Vembe n'wina ne. Kahle kahle mi le Vembe, ni le Mopani, ni le Capricorn. O mi fanele ka na kun'wana laya a Hammanskraal, kumbe North West na Gauteng na Limpopo. Na Limpopo, ya. Ya, mara na loko mi yi languta le Bookpet, a ni swi tivi ku nga va demarcation leyi se yi cincerini ku Vembe se yi sungula ku ta nghena hala a ku ri Mopani. N'wadzekudzeku. Xivulana. Ni mi tweli papa na cancer, I cancer. Hi sweswo hi sale timinete 3 hi nga siya ka mahungu ya misava. A hi gimeteni phela, a hi gimeteni, hi ta kota ku bula hi liya ya ku tswalana ni miandza. Vafundhisi, ni pfuneni, mi ri i Matewu mani? Kambe liya a hi amukeleni un'wana muyingiseri a ri wo hetisela hi loyi. Nhlekani. Nhlikani, mpfukeni, Botpet. Hi pfukile, minjhani ba? Ah. A hi pfukini xikhulu xa mina. I Eddie Botpet. Ya na ku vulavula hi yona ya Floyd Shivambu loko va ta va n'wi nyike position liya ya national organizer le ka MK. Botpet, position liya i position ya xiyimo xa le henhla ngopfu. A ni laha ho analyzer, ho nyika mavonelo, and a va n'wi nyiki chance Floyd Shivambu. Mi ta tsundzuka ku MK ya ha ku sungula, yi hava, ni nga vula ku a yi se va official, a yi se va na conference, a yi se va na ti-branches ta ku tala. Va nga van'wani va ndlini tindhawu tin'wani leti hi nga ti tiveki. Se a va n'wi nyiki chance Floyd a va ndlela constitution, hi ku as a national organizer u ta fanele a famba na ti-province hinkwato, a ndla ti-branch, a ndla ti-branch ta ti-province, Mpumalanga, Eastern Cape, Limpopo, hi ndlela yaliya. Se ko va ku Botpet, Floyd i ta fika a va na challenge loko vo fika va MK va nga n'wi nyiki chance, loko vo fika va va na tribalism, loko vo fika va va jealous, yi ta fika yiwa e MK loko vo lava ku fika va va divided, hi ku na vanhu already, ku na va Floyd fika teka ti-position leti vanhu a va ri interested hi tona. Ene mi nga ta tsundzuka ku ve na vanhu lava nga sungula MK na Zuma. Se loko ta fika Floyd Shivambu a suka ka EFF hi ti-last minutes, a tlhela a fika a nyikiwa position leyikulu, ku na vanhu lava va nga ri ku tsakeni. Ene xin'wana, Botpet, xin'wana xi nga ta fika xi va na a negative impact ka Mkhonto weSizwe, ve le ku yisaneni ka tikhoto sweswiwani. Matshan'wini yo hi ku fika Floyd Shivambu, va nyika Floyd Shivambu, va famba va endla ti-branch, va ndla structure, va ndla Women's League, va ndla Youth League, hi ndlela yaliya. Mara sweswiwani ku na vanhu va nga ku hlongoliweni a pfala ka national parliament. Se hi swin'wana leswi ni vonaka hi nga ku MK yi ta fika yi va na challenge. Mara hi ku ya hi mina, Floyd Shivambu u na a positive impact ka vona loko a va n'wi nyika chance, va nga ri na leswa swa ku i hi tekele xitulu na ku fika va n'wi nyaja. Hi ku mi ta tsundzuka ku Mazulu, sorry ku tirhisa vito leri, Botet, ku dominata Mazulu laha ka Mkhonto weSizwe. Se ene Mazulu, hambi dyondzini hambi nga dyondzangi, va na leswiya swa tribalism, leswiya swa ku luya hawa ka hina. Mara if Shivambu a va n'wi nyika chance, at least a va ta va the main opposition party. Mara loko va nga n'wi nyiki chance, ya collapse, Botet. Ni buti wa mina, khensini tlhelo rerani. Hi swona, xikhulu xa mina. Inkomo, i awara ya 1 henhla ka hloko mingisero Munghana Lona FM. Ve ri Genesa 1 verse 28, hi laha va nge ri tswanalani mi andza. Ni rhumele wun'wana mingiseri na n'wi tshemba loko ri ka nga vuli swona, hayi, a hi tivi. He butigezani, khensini swinene la a Middleburg. Ve ri mhaka ya TikTok, va kota ku yi yingisela ni kona ka TikTok. Mi nga ya mi ya lava Khalanga Pat Mathebula. A hi kumeni mahungu ya misava na Rhulani Mzamani. Nhlekani a vulenene, nhlekani. Munghana Lonene FM u tiyimiserile ku kaxela minongonoko leyi nga voyemeliki etlhelo ro karhi. Hi amukela mavonelo hinkwawo hi ku hambanahambana ka wona, kambe mavonelo ya lava hoxaka xandla ka minongonoko i mavonelo ya vona vinyi, ku nga ri ya Munghana Lonene FM kumbe vatirhi va xitichi lexi. Munghana Lonene FM, makombandlela. Vayingiseri va Munghana Lonene, no la tatisa tlhelo rin'wani ka mavonelo ma vanhu lava tirhaka ka ti-department to hambanahambana, ngopfungopfu ta mfumo. Mi kuma ku vanhu vambirhi kumbe vanharhu va ka Macevele ka department yaleyo, ku na ti-cousin, ku na yini, vanhu lava hinkwavo va qualify ku tirha ntirho lowuya. Mara lexi se hina vanhu hi salaka hi kha hi xi vulavula timhaka ta ku va nghenisana emintirhweni, sweswa swo taniya, hi kha hi swi vona ku na yena luya, na yena ntirho wa wu dinga, i fane a tirha, hi ku luya a nga nghena a nga tirhi, a nga ku tirheni laha ka ntirho lowuya, a nge ni tirheli na mina. Hi ya languta xiphorisa, hi languta xithicara, hi ya languta na vuloyara. Loko ku ri ku mhini la ku va loyara, na byi dyondzela na mina ni endla loyara. Mara mi nge twi vanhu va kha va ba huwa hi sweswo. Mara ka ti-department letin'wanyana mi kuma vanhu va ri ku rhaseni ku he va nghenisana emintirhweni, he swi ku yini yini, kasi vanhu va fanele va swi endlisa ku yini, va fanele va nga tirhi ka department yin'we. Inkomu. Avuxeni Khalanga. Loko va ku tswalanani mi andza, a va nga vuli ku n'wana a tswale n'wana kuloni, ko va xivulavulelo. Na ho ntumbuluko hi fane hi tswala, mara n'wana a nga tswali n'wana kuloni. Lexi endlaka ku mi kuma ku vana va lova hi minkarhi ya ku mi kuma ku va tikini, sweswo nkarhi wun'wani miri wu va wu ri ntsanana, nkarhi wun'wani support hi va hi nga ri na yona. Mi kuma ku na ku loko se fika le. Ku fika nkarhi wa ku i fane i chucheka, mi kuma ku wa hluleka ku vhele ku bebula khalanga hi ku sweka matandza. Laha ta vuya laya i ku vutomi bya sala laha nkarhi wun'wana ku vuya wena kumbexani ku vuya n'wana a swi talangi ho khensa loko mi vuye hinkwenu mi ri vambirhi se a hi ta ku yini khalangi leswi nga xiswona a hi nge swi cinci n'wana hambi wo n'wi byela ku heyi a nga kumi n'wana wa ha ri ntsanana i la ku titwa leswi a nga ta va a lava ku twa swona i la ku tivonela hi yexe. Khalanga Pat Mathebula eka Afrika wa vulavula 12 to 2 Musumbhunuku ku ya fika Ravuntlhanu. Xana wa vilela leswaku ndzindzakhombo wo lahla wa durha nakona u na swirho swa ndyangu leswi faneleke ku swi tsarisa? Ndzindzakhombo wo lahla wa RFA ku nga RFA Funeral Cover i nhlamulo ya wena. U nga tsarisa swirho swa ndyangu wa wena hi R10,000 ku sukusela ka R35 ntsena hi n'hweti. SMS rito RFA eka nomboro 43366 ku tsarisa. I RFA eka nomboro 43366. RFA Funeral Cover i ndzindzakhombo wa wena na ndyangu wa wena. RFA Funeral Cover i xiyenge lexi nga le nawini xo phakela vukorhokeri bya swa timali. Bana riqingho sweswi 0860 002 543. 0860 002 543. Munghana Lonene FM u tiyimiserile ku kaxela minongonoko leyi nga voyemeliki etlhelo ro karhi. Hi amukela mavonelo hinkwawo hi ku hambanahambana ka wona, kambe mavonelo ya lava hoxaka xandla eka minongonoko i mavonelo ya vona vinyi, ku nga ri ya Munghana Lonene FM kumbe vatirhi va xitichi lexi. Munghana Lonene FM, makombandlela. I mani loyi a nga veka nawu handle ka democracy ya ku ri n'wana wa xisati loko a tswala n'wana i ta kuma mali ya grant? Hikwalaho ka ku ri hi hanya democracy yi ve kona in 1994, mara vusweti byi ye byi ya emahlweni byi a se hi wona mfumo wa lowu wu nga endla swona sweswo swa timhaka ta ku ri ku tswariwa vanhu vo tala. No ka ni nga swi tivi ku a va lava ti-vote na ku endlela ku population ya vantima yi ya henhla na. Mfumo walowu a wu voni ku swi endlisa ku yini, ku hi wona wu nga onha, hi wona wu nga damage mihleketo ya vana. Hi sure ku n'wana na n'wana wa nhwanyana sweswi i hleketa timhaka ta ku loko a nga tirhi a ri xikolweni, loko o kuma n'wana i ta kuma pocket money. Inkomu. Enhlikani Botpet na Muhumelerisi. Me ni vona vandla ra MK ri ri na ndlela the way va swilo leswi va swi endlisaka swo vo vini va swi tiva ku va pulane yini va kunguhate ku endla yini. Hina vanhu va nhlonge ya ntima nkarhi wo tala hi na ku tekelana hansi. Hi nga vula hi ku MK a yi na way forward kumbe a yi na ndlela kumbe a ku na lexi xi yaka mahlweni ka yona, mara yi hi kombini MK swa ku party liya ka top 5 yi nghenini ya hanya. Hina a hi vula hi ku a yi nge ngheni, mara yi ngheni ka top 5. Se na sweswi, sweswi va nga endlisa swo tolo a hi swi tshikiseni swona swi langutisa hi vona ku va ya kwini. Manke Godfrey Gothenburg. Nhlikani Bootpet na vaxumi. Hi mavonele ya mina, vana a va bebuleriwi evuswetini. Hina vatswari kumbe hina vakokwani na vana va hina, hi hina hi endlaka ku vana lava va lova. Va mhani va yi kuma mali ya grant, mara ematshan'wini yo va xavela swakudya vana leswo aka miri, va va xavela ti-Danone. Va famba va ya xikolweni va va siya na hina vakokwani wa kona hi sala hi teka xilepulani xin'we xa masi hi endla bodlhela hi va endlela na tiya leswi nga ha swakudya inkomu. Tana na leti nga emiehleketweni ya wena hi twa. Afrika wa vulavula. Ntiyiso mixero Munghana Lona FM hi lava ku ta twa tlhelo ra wena hi ndlela yeleyo. Lava pfumelaka ka timhaka ta vukhongeri ni loko ni kha ni endla vulavisisi ni ya kuma ku ongeti vukhongeri byo tala bya pfumelelana ka timhaka ta leti ti khumbaka mhaka leyi vulavulaka hi yona ya ku tswariwa, ya ku tswalana, ya ku andza. Ya pfumelela ka mhaka yeleyo, kambe xiphiqo i ku vulavisisi byi komba ku vana vo tala va le ku hluphekeni, vana vo tala va le ku tswaleriweni vusiwaneni. Vana vo tala va le ku kumeni swakudya swa kenela leswi swi nga ta kota ku va pfuna ku va va kota ku kula va fikelela leswi a va fanele va fikelela swona. Se xivutiso ku ta va ku ri ku hikokwalaho ka yini ha ha tikuma hi ri ka xiyimo xa muxaka wolowo xa ku hi ta va hi tswale vana lava va tswaleriwaka vusiwaneni, va tswariwaka evuswetini hi ndlela yeleyo. Kasi van'wani va ri hayi ko swa tswalana ni miandza, a va nga vuli ku we i ri wexe i va na vana vo tala kumbe mi tswala vana vo tala. A va vula ku mi kha mi pfunetana, lavaya va tswala, lavaya va tswala, lavaya va tswala, lavaya va tswala, ivi tanihi rixaka hi andza. Ma swi vona? Hi ku loko mi va tswala va tele mi nge swi koti ku va sapota. Kambe ku na un'wana laha kwala studio ni nga kona, ivi ri yena i yima na toho timhaka leti ta ku tswalana ni miandza. Se loko ku ri ku yima na tona timhaka leti ta ku tswalana ni miandza, hi swi kotisa ku yini ku tswalana hi andza ku ve hi le ka xiphiqo lexi hi nga langutana na xona xa vusweti? Mi lava ku n'wi twa ku i mani? I mujahani wa la 14 na i ri yena i tshama purasini. A hi amukeleni Rasthemba. Rasthemba, nhlekani. Ye mani. Minjhani? Pfukeli minjhani? Hi pfuke mhani va loko we ku yema a fanele a fanele a yi ri swin'wana ya na swo hi swona. Khomani xexo xi ku inyana xi mi languta lexi xo vulavula. Ya. E matana menda hi nga rani munhu wa Na hlamala, na hlamala. Se mi ta tibuma mi ku ni tidyondzise ku khoma mic. Ah, mara we khale ni kha ni ku dyondzisa ku sukisela khale. Kusukela he. Pfumela. Ya hi mpela. Sure teacher. A hi sunguli laha. Okay, but tolo ku hume xiviko xi kombaka ku vana vo tala va le vuswetini, ivi lexi nga tlhela xi fika xi vava i ku va ri n'wana wun'we ka vana va 25, loko ni nga hoxisi, a va hundzisi malembe ya 5. Swivangelo swa kona i vusiwana. Vusiwana lebyi ndhaku va nga dyi swakudya swa kenela swo aka miri. Van'wani ve ri a hi mhaka ya vusiwana byi tsatsamuke leriya ra ku vanhu a va ha dyi kambirhi hi siku. Tolovele ku hi ta dya nampundzu, nhlekani, madyambu, a swa ha koteki sweswo. Swi vuye swi va ka mpundzu na madyambu, naswo sweswo ve ri se a swa ha koteki, vanhu va dya kan'we hi mhaka ya vusiwana. Se loko ku ri ku swi tano, hikokwalaho ka yini hi 2021, Rasthemba, hi nga ha tshembela ka timhaka ta ku tswalanani miandza? Hi ku ntumbuluko wu faneke wu ya mahlweni, whether a ku na vusiwana or a ku na vusiwana, ntumbuluko wu fanele wu ya emahlweni. Lexi nga kona i ku hina hi endlaku ku ntumbuluko wu ya mahlweni, vutihlamuleri lebyi ntumbuluko wu nga byarisa byona hi le ku byi hetisiseni na. Loko ku ze ku va ku ri na vusweti la xikarhi, i ncini xi nga vanga vusweti lebyiwani? A hi nga swi voni ku vanhu ve le ku taleni leraku na mali yi fanele yi tala leswaku taniya. Ni tsakisa hi xivutiso xexi xi vutisaka, hi ku hi xo hi lavaka xona xa ku lexi nga vanga vusweti xa tiveka, a ku na loyi a nga xi tiveki, mina xi tiva, kumbe ku nga va ku nga ri xona. Lexi nga vanga vusweti i ku ku hava mintirho. Ku hava mintirho swi vula ku vathori, se swi vula ku se ni ta ze ni jika ni ya tipolotiki ngopfu. Ku nga ri na ku munhu wun'we a kumeka karhi a hola mali ya abnormal ra ku loko ni horini, loko n'hweti yi hela ni tlhela ni sala na ha ri na mali ya surplus ka akhawunti, ni karhi ni nga pfuni van'wanyana, swi vula yini na? Swi vula ku hina vathori hina mankolo ya ku mina na ta vonaka ni ri na swo tala, ni nga solveli lava nga riki na nchumu ti-problem, hi ku loko va nga ha depend ka mina ni nge he titwi matimba lamayani. Lera ku swi le timbilwini ta hina, hina vanhu hi hluphekisiwa hi hina vanhu kuloni. Ntumbuluko wu hi tswarini, wu tlhela wu hi nyika leswi nga hi ringanela ku hi ta kota ku va hi yisa vutomi bya hina emahlweni. Loko hi nga se ya moyeni, a wu kha wu ku Rasthemba, i ku munhu i hlupheka njhani? Munhu loko a za va ri na mavoko, a hi na miehleketo, a hi xisiwana. Mbula? Ma ni vona mina? Me ni xi dyondzeki botpet. Na swi tiva. Kumbe a hi ku mina swi tiva. Yimani ni nga pfaleli lava nga swi tiviki. A handle. Loko i ku xi dyondzeki, i vula yini? Ni vula ku ni na degree, ni na diploma, na switifikheti swin'wana na swin'wana. Ni tirhile na tihofisini letikulu, ku nga va ta mfumo, ku nga va ta private, I'm well travel, ya swa ku ni jikajikini na misava, ni vone swo tala. I nga swi hunguti. Hi ku loko hi kha hi vulavula hi tani, swi kahle ku vanhu va kota ku swi twa ku swi huma ka Ka munhu loyi a nga tokota yini. Okay, loko a hi la a hi tindla yi nga ri Nga tsemakanya. Loko a hi tindla yi nga ri hi tiva Xinghezi, a hi ta ku loko i kha i vulavula hi kutani vanhu va ku twi i vulavula, va fanele va twa ku na background ya ku swi nga va swi kha swi suka kwihi, va ta kota ku swi veka na context. Okay, mina ni munhu loyi a nga dyondza la xikolo a university, ni fike ne le university ni endla degree ya communication, laha ni majora hi public relation na ni second major ku va journalism. Ni munhu loyi a nga na diploma ya creative writing and journalism. Ni munhu loyi a nga na certificate xa financial management. Ni munhu loyi a ni nga tsala tibuku to fika mune leti nga publishiwa ka malembe ndzhaku, ti nga tirha ni le swikolweni. Ni munhu loyi a nga mutsari, ni nga tirha le ka radio ya hina from 99 until last year as a kumbe hi munhu wo lombiwa loyi nkarhi lowu va n'wi lavaka va n'wi kumaka a ta tsala swo karhi. Ni munhu loyi a nga tirha ka mfumo, Department of Labour, Department of Health, Department of Transport, ka province to hambanahambana, as a communication officer and as a hala kun'wanyana a va ku yini, inspector. So Se a hi vuyeni ka mhaka. Ka nkarhi wa sweswiwani ni nqambi ya reggae ya Xitsonga ene ni murimi. Se a hi vuyeni ka leyi nga ka yona. Yes. Munhu i va vusiwana, a nge vi xisiwana a ri na miehleketo na mavoko. Kahle kahle mi vula yini? Tanihi mina ni nga te loko ni dyondzini ni vona ku laha ni vulaka ku ni tirha kona ku va ku ri tikontraka, mi kuma ku ya hela, i hala, ya hela, i hala. Ni gcina ni swi vona ku awu mara ni kayakaya ni hala ni ku ni lava ntirho na yini na yini, ni ri na mavoko na mihleketo na, ivi ni hleketa ku ti endlela swa mina leswi ni ti sustainaka hi swona, leswi na loko ni karhi ni hanya na vanhu va mina lava van'wana ni hlekaka na vona, na swi byala mihleketweni ya vona ku a wu nge vuli ku i wena wa hlupheka or n'wana i ta hlupheka i kha i ri na mihleketo. Hambi mina yi nga ni katsangi, what if mundzuku ni pfuka ni fini hi kha endle n'wana ku ri a wu depende ka mina? So ni fanele ni byala mihleketo leya ku na yena hi yexe mhana n'wana wa mina a vi independent, ku nga va hi mihleketo, ku nga va hi ti-finance. Ai, a ni tivi, xivutiso lexi xi ta tika lexi. Xivutiso lexi xi ta tika. Ku hava xivutiso lexi Kambe xi yimani tikaka. Xivutiso. Xi tike loko mi ze mi xivutiso xa tika, xi tikela munhu wo chava ku vula ntiyiso, ku i ta chava ku vula ntiyiso. A hi vulavuli hi ku hi loko hi tswalana hi andza, hi vula ku tswala vana kumbe ku va na vana lava hi kotaka ku va hlayisa ani. Loko ni tshame ni kutani, hey, mina swa tsaka ku va na ni va na vana vanharhu, hi ku hi kona hi vona ni nga kota ku va hlayisa. Lavan'wana loko no va tswala ku ta va ku ri vusiwana. Se xivutiso xi vuya ku ka ku we i na miehleketo, i na mavoko a swo, i na vana vanga? Mina vana lava ni nga vitaniwa va ni byela ku beburiwe vana va ku na swi tshemba ku na n'wana ni na 18. 18? 18. Lava va nga te i vutihlamuleri va nge te leyi mbewu ya n'wina leyi. Eh, ni na 18 hi lavawani vana va kona mavo ni va mbarini hinkwavo la. Oh. Jikajika na vona vana va mina, ene ni very very close na vana va mina, hinkwavo a ni tshami na vona. Mara ni close ngopfu na vana va mina hinkwavo. Ene wa va hlayisa? Eh, kahle. Leswi ni nga mi byela ni ku na swi byala emihleketweni ya vamhana vona i ku kota ku mina na vona hi pfunana ku siku vengi ra swi tshemba ku laveka yini yini yini. Loko no tshuka ni te exi, a swi vuli ku munhu wa pfumala. A nga pfumali. Ni ku yini a pfumala, na vona va ku no, a ku na probleme, ta va ni karhi ni phechapecha hi 1 2 3, because ni byarini mihleketo yo ka yimayimiwa la. A ku dependiwi ka mina, because na mina ni nga pfuka ni fini one day. Ni nga pfuka ku endleke swin'wana na swin'wana leswi nga ta endla ku ni nga ha vi na income. So vana va nge hlupheki wena mhani i khiri kona. So i mihleketo leyi yi byalaka yi tlhe hi formulate strategy xa ku yi implementiwa njhani leyi a va ku a ti na yona. Se swi vulaka ku loko i ku twa tinhlayahlaya leti ti ka ti ku vanhu i swisiwana, vana va le ku tswaleriweni na vuswetini, swi tisa yini ka wena? Swi vula ku vanhu va le ku ndleni ka yini kumbe a va le ku ndleni ka yini? Vanhu hi kurisiwa emitini yo hambana, makurisiwele ma hina ma hambanini, so a ni nge koti ku ni va ni va hlamulela ngopfu ku vona ka vona swi nga va swi vangiwe yini, mara mina hi vumina a ni pfumeli ku ku na xisiwana emisaveni. So la nga ku ri na mihleketo na mavoko na misava leyi xin'wana na xin'wana xi humelelaka aka yona, and then na mahanyelo ya munhu ya endla ku i nga koti ku pfuneka, ku fana mi kuma ku nkarhi wun'wani mina hina xi a ni swi koti ku ni nga ti sungulela bindzu ro xavisa magwinya. Ni fanele ni ya ka Botpet ni ya kombela 500 yo xava flour na cooking oil kumbe swilaveko leswiya. Mara mahanyelo ya mina ya endla ku Botpet a nga ni pfuni, lera ku mahanyelo na wona ya contribute ka vusona munhu, ku ni ta chava ku ya kombela ku pfuniwa hi ku chava ku yini a ni na mahanyelo ma kahle, ni ta chava ku ya kombela ku pfuniwa hi ku ni tshama ni ri ku kombeleni, a ni pfi mina ni ya kombela ku pfuniwa ni hi ndlela leya ya ku ni tiyimela, ni la ku pfuniwa hi ku Hi laha ku nga swakudya, heriki. hi laha ku nga heriki. A hi swona leswiya, ni fanele ni ya kambirhi ka nharhu ni ti sungulela xo karhi, hambi no ya vutomi hinkwabyo ni ya kombela ku pfuniwa loko ni endla sweswo a va nge karhali, because ni le ku ringeteni, ma swi vona. So vusweti ku hava, vusweti is a mental sickness. I vuvabyi bya miehleketo. Yes. Kumbexani lava nga laha handle va ta ni pfuna, 0860002543. A hi buleni va ka hina, a hi pfunaneni, hi ku hi ta hetelela hi hluphekisa leswi hi laha ku nga heriki, vana va hina va hetelela va hlupheka hi laha ku nga heriki. Mi ri yini n'we tanihi rixaka? Hi ku ku na timhaka leti ta ku loko hi ka hi kula hi ku tani hi fanele hi tiyisisa hi va na vutihlamuleri. Un'wana mhani u ngheni siku rin'wana hi ri moyeni la, a vulavula hi timhaka ta ku vanhu lava va nyikaku kumbe va pfunana na ku tswala vana lava va tsutsuma. Se loko va tsutsumini ivi vana lava va sala va hlupheka hi ku mhani loyi a nge swi koti ku kurisa n'wana loyi. Se xivutiso ku ta va ku loko va hetelela va tsutsuma ku va ku endleke yini? Na koho timhaka leti mi taku na tona ta nkoka, Rastemba, ta ku loko hi ka hi vulavula hi nga vulavuli hi timhaka ta ku hey, na ku rhandza, na ku rhandza, hi fanele hi nyikana na ku rhandza, mara ni lava ku loko hi ka hi hanya vuton'wini bya hina hi ya mahlweni, hi kota ku tiyimela hi ndlela leyi na leyi na liya. A la ta bulanyana hi liya yo tsutsuma liya. Mi ni twini na mina ntirhi vana a ni tshami na vona hinkwavo. Vanhu vambirhi loko va ri swin'we swa tsakisa, loko va hangalaka wun'wana i ya onha wun'wana vito loko a vulavula lowun'wana a nga ri kona, ku fana na meswi munhu vutisa ku humeleni ni nga tshuka ni onha va mhana wa me mavito, loko va ta va tihlamulela mi kuma ku me ni nga wrong. Ma swi twisisa? So me a ta ku loko hi ri vatswari vana a va tivi nchumu, vana a va tivi nchumu. Swi kona swiyimo leswi a yi kuma ku maybe vatswari va hambana, munhu loyi wa xisati ku ya i nga ha teka vana va mina na yini na yini na yini, na mina ni hlangeni na swona. Mara loko n'wana a ku tshinelela i wa wena, why i faneke wa hala ta twisa mhana hikuva va hi n'wana wa wena? A swi vulavuli sweswo, swi vula ku se i vavisa na n'wana wa wena. Loko ku ri ku n'wana i wa wena, swi vula ku na wena n'winyi i le ku tilimazeni, hikuva vumundzuku bya wena byi le ka n'wana wa wena. Leswi i n'wi endlaka swona sweswi swi ta n'wi affecta na vumundzuku bya yena. Loko a nga hanyi kahle va ta n'wana Rastemba nga na mahanyelo. Loko mara mi kuma ku mina ni endle ku a ondliwa kahle, mundzuku mahanyelo ma yena ma ya vuyerisa vito ra mina loko ri hlayiwa hambi ni nga ha ri kona. So a mhaka ku vana hi nga va katsi, a va tivi nchumu, swi le ka hina vambirhi. Leswi vulaka ku hi nga pfuki hi te a hi tswalani hi andza hi mhaka ya ku vana lava, hi mhaka ku hi ku hetelela hi ku a swa fana loko ho tswala hi andza, swa fana va mhani lava va ta suka va ni ta swi vekisa ku yini, va ta va ta la n'wana vana va ta va la n'wana vana va hina. Hi ku vana hambi mo ka mi nga ha ve ri ku nuhelana makhele, n'we mi tiva Xitsonga kahle, wo wa xi tiva Xitsonga na ku tiva. Hambi wo nuhana makhele. Hambi no mo nuhana makhele, vana va tama va ha ri Va tama vana va va ha ri n'wina. vana va Rastemba, a swi nge cinci sweswo. Eighty. Hambi, eh, hambi Ni vula ku no byela- 80. Ay, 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 ay. Swi vona. Eh, muchudeni So, wa mina, ay, kona, muchudeni wa mina u fambile. 08, ni lava ku ta twa lava nga laha handle, hi ku, ku za hi vulavula hi mhaka leyi, i ku ku na vanhu laha handle lava va nge ri, futhi van'wani va vo Rastemba va tshame kahle. Ni va tshame kahle. Va nga landzeleli mhaka leyi ya Genesa 1 verse 28. Va na ti-double story na yini na yini, mara va kha tshamela kumbe va ri na n'wana wun'we kumbe vambirhi. Ku na muyingiseri la layinini, a hi tweneni yena. Enhlekani. Eh, ni njhani, Mfethu? Buti wa mina, hi pfukile n'wina mi? Hi pfukile, xeweta ni vuyeni bya n'we kwalano. A khensa. Yeah. Ni ta yima na vo, mina n'we kwalano ku ri nkama wun'wanyana, vusweti i ku kurisa ka vana, i vuvabyi bya miehleketo. Hi mhaka yini? Ni munghana loyi ni nga kula na ye swin'we, hi ye exikolweni swin'we, hi kha a graduate so. Mara a nga ha zanga a lava ku ta ti phusha, lomu ka ha ti tshamile kaya, mi kuma swa ku se ni ntirhonyana u za wu kuma nyana ku ri a ta kote la xiyindlwini a nga, so a tshika a tshame kaya. Sweswi leswi vulaka so wa 95 i chongane ya mfana, yi na 5 wa vana, a yi le ku tirheni. So kokwalano, yes, u le ku phuxeni ka mhaka ku hi tswalana hi andza, mara u hala tlhelo a nga le ku tekeni ka vutihlamuleri bya yena tanihi mutswari. Yehe u tikhata hi ku tshamela ni murhandziwa wa yehe, va tikuma va va ni vana va 4 sweswi leswi up to so far. Mi vone ungeti ku nga va ku ndleke yini munghana wa n'wina, hi ku a ri munghana wa n'wina na swi kumbe na sweswi wa ha ri munghana wa n'wina? A ri vanghana, ko va miehleketo yena a nga fika a hleketelele ndzhakunyana hi ku ye instead ya ku laha a hi tirha kona, hi nga sungula swin'we hi tirha kona, a hi nyike i ximalana lexitsongo. Yini lexi a nga chuza xona i ku muka a tshame kaya, a ti tshamela ni muhlekisani wa yehe, and then va Xikwembu xi va katekisa, va kume n'wana, vana va yi 4, mara a ri wa 95 sweswi leswi, I think na ma 29 loko ni hleketa, loko ni vona kahle. Mara at the age of 29, Bupet, eka malembe ya 29, munhu loyi a nga le ku tirheni, ni nsati wa yena a nga le ku tirheni sweswi leswi, vana 4 wa vana. Hi ku vona ka mehe, hi vo va ri va hi yehe ngopfu ka munghana wa mina loyi ni tivaka ye ngopfu, ni vona nga ri i le ku tikiseleni ka vana ngopfu, vana va yena, hi mhaka ku a nga le ku va provideni ni nchumu. Vuvabyi bya vusweti lebyi a nga na byo bya vuvabyi bya miehleketo byi le ku godombeli, byi le ku ngheneleleni, marito man'wani to teka. Nemetweni botome, nemetweni akhensa. Kumbexani mi ta vuya hi twa ku n'wangulo wun'we wu ri yini ka yaleyo, kambe a hi sunguleni hi kuma tinhlokomhaka ta mahungu ya misava ya awara ya 2 ku ya ta yimisekweni nhlekani. Khathebula eka Afrika wa vulavula. Sweswi ni nga tshama namuntlha se un'wana sungurini i xavisa tiyindlu ta ti-RDP, i ri ye MEC Makamu. A nga tivi na loko ni kuma na nomboro ya yena na n'wi fonela, wa ha vula sweswo ku ye MEC Makamu. I tsandzeka na ku tiva rito ra MEC Makamu ku ra njhani. I le ku xaviseka ti-RDP. Ni la ku byela na vanhu ku a swi koteki ku MEC a xavisa tiyindlu ta ti-RDP. Tiyindlu ta ti-RDP a ti xavisiwi. Loko i tsandzeka ku tshama na yona, hi ku nyike yona, i nga ha yi lavi, u yi vuyisela ka hina va ndzawulo, hi kota ku hi vona ku hi nga yi nyika munhu un'wana kumbe tirha hi ndlela yo karhi. Hi rito eka lava va ri pfumalaka, Afrika wa vulavula. Nongonoko Afrika wa vulavula ka Munghana Lonene FM, makomba ndlela. Ni lava na n'we mi nga kwala laha handle mi ni pfuna ku vutisa swivutiso kumbe mi ni tela na mahungu ya n'wehe. Kumbexani a ni tivi ncindani, kumbexani hi languta hi tlhelo rero ra vavanuna ntsena, a ni tivi, kambe swin'wana na swin'wana n'we mi nga kota ku nghena. A hi buleni mhaka leyi, hi ku loko vana va hina va kha va kulela vuswetini, ku na swilo swo tala leswi endlaku ku va nga koti ku humelela eka swona. Rastemba, mi n'wi twile un'wana a kha a vulavula laha. Ku na muyingiseri la layinini laha, kambe a ni lava ku kamba ka n'we, ku na leswi mi lavaka ku swi landzelerisa ka leswiya, hi ku loyi se 95 i na vana va mune, a nchumu sweswo a hi mhaka. 95 vana va mune, a hi vulavuli hi swoho, kambe hi vulavula hi timhaka ta ku sweswi i le ku tsandzekeni ku va wondla vana lava. Ni ngo ringeta ku la ta uproota rimintsu leriya ra vuvabyi lebyi muntshwa loyi a nga na byona enhlokweni, hi ku va ni karhi ni blame i system ya hina ya education. Loko ha ha ri a primary, grade R ku ya fika ka grade 7, ku na ti-project leti endliwaka laha swikolweni, laha ka ti-grade letiya, leti ringetaka ku humesela erivaleni titalenta ta hina, leraku lava va le ka dyondzo ya le hansi va na ntlhontlho wa ku la ta tiva ku loko munhu ku ri ku dyondzo a yi nge n'wi tirheli, i ta ti tirha yini yena n'winyi hi yexe. Loko se va ya va ya tlulela va ya a secondary, va fika swi nga ha vi kona leswiya, lero a ku na link between ve ri yini, lower education level na higher education level. Va fika lahayani se leswiya hinkwaswo swi tshikiwa, va sungula ku hi nyikiwa leswiya swa ku ve ri i dependency syndrome, swa ku loko ni heta ku pasa ni fanele ni ya lava ntirho. Lero loko ni kula ni ri na sweswo, miehleketo ya mina a yi nge pfuki te loko ni ntirho ni nga wu kumangi, ni fanele ni ti tirha, hi ku dyondzo liya a hi nyikiwa yona le primary, leni phela va hi tshikisa yona, yi nge yi za yi byaleka. Loko ni fika ka standard 6 ni va na ha ri xihlanginyana, yi va yi nga si byaleka. So muntshwa loyi i ve victim ya swo fana na sweswo swa ku a hi yena ntsena. Exikolweni a tiva i lava ku ku vuya, u ta vuya ni ta laha vuya ni ntirho. lava ntirho, loko ni nga wu kumi ni ta vuya ni blame government na mani mani. No, swi wrong sweswo. Munhu na yena hi yexe, loko se ni ta suka ka xikolo, mina hi nexe na ti tiva ku ni nyikiwe yini. So a ni veni na mina ni va ni karhi ni kombisa lava ni vonaka ku swi ta swi fanerile ku va ni khutaza ni ya mahlweni na leswi ni nga nyikiwa swona, hambiloko ni karhi ni tiva ku ni ta na yini mundzuku. 0860002543. Luya yi fambile muyingiseri, a ni ku ni ya ka yena. 0860002543. Nongonoko ya Afrika wa vulavula hi le ka Munghana Lonene FM, makomba ndlela. A hi pfunaneni va ka yena. Hi loyi un'wana muyingiseri, nhleka. Ahe botpete mpfukile na vajoni. A hi va voni hi ngo vona buti wa mina. Hayi mpfukile hayi. Hi xumisa Rasthemba kwalano hayi no. Yi tirhile. Eyi vanuna man. Yes, sir. Sala ku munhu a kandziyela mikondzo ya yena ni zamini no helela ka 7. A mi nge khavi. Lava ni ku plani n'wina ku ni khavha kwani ma swi ta ku mi se ku yini. Okay. A mi nge khavi phela mi na ha ri ntsongo na ha to ngetelela na. Okay, kambe mi ri yini mingiselo wa vena n'wina mi ri yini mi ta hi tlhelo ri ya hi mutweni. Ni yima na yona eBothemba kwalano ne. Hi reason leyi mina ni ve na vana va nharhu ni kha ni nga tirhi Bothemba va mhani vo hambana. Ene lexi xi nga humelela ni vuye ni langutisa ni kuma ku ku na vafowethu va tirha mara ni swi vona ku loko ni va kombela ingaku no va borha mani. Ivi ni decide ku ri no, you know what, munhu loyi ni nga ta ni kombela mali leyi a nga ta ni nyika yona ni fanele ni sungula small businesses la Joni and a ni tivi ndhawu. Ni ya kuma xindhawani xikhonani Bothete ni pfula ni xavisa chicken dust and then ni vona vanhu va xava, loko vanhu va xava ni vona space ni pfula car wash Bothete. Loko ni ya va na n'wana wa vu 4 a ni ri na 8 wa vatirhi. Loko ni va na n'wana wa 4 so ni ringeta ku hlamusela ku hina tanihi va papa xiyimo lexi sweswi n'wina mi xi vulavulaka kwalano xa ku ri vana va tswariwa evuswetini, mina a ni yimi ngopfu na swona. Hina tanihi va papa hi hina endlaka ku vana lava va vuswetini, because loko n'wana ni n'wi nyike munhu wa xisati n'wana ivi ni nga tshuneli ekusuhi na n'wana hi mhaka ku mina na munhu loyi wa xisati a ha ha ri ku twananeni, swi wrong. Why tikhoto ti tele leti nga ta ku pfuna ku i va kusuhi na n'wana wa wena? Why ni fanele ni nga sapoti n'wana wa mina just because a ni vulavurisani na mhana yena? Tindlela to sapota n'wana ti tele ngopfu Bothpet, ti tele ngopfu. Mina ni hlangane na swona va ku n'wana ni nge n'wi voni hi mhaka ku a ni hlawulanga, ma swi ta mihlovo leyin'wana yi tirhisaka yini. Ivi ni miyela ni ku hwini, mara still a ni fostela Bothpet, ni yima gate-ini ni siya ti-pampers, ni siya mali, ni siya whatever ku ri n'wana a kule. N'wana i kurile sweswi i na foni, wo fona ku papa ni lava yini ni endla, wo fona papa 1 2 3 ni endla. So lexi ni nga xi vulaka Bothpet, hi ri vavanuna a hi tshuneleni na kusuhi na vana va hina, hi hina hi ri vavanuna hi endlaka ku vana lava va hlupheka, because loko se ni siyile mina ni fana na nyoka no suka ni famba, ku fanele ku sala ku sapota mali. Kumbexani van'wani va ri swin'wana swi vanga na hi kun'we vambirhi mi nga fika mi hlangana mi hetelela mi teka xiboho lexiya xa ku hi mhaka ku se malwa se mi tirhisa vana va n'wina ku lwa hi vukulu. Mara n'wana a nga ri kona loko mina n'wana n'wana hi sungula ku holova a nga ri kona na le bedroom a nga ri kona, hi leyi swi sungule hi ri vambirhi n'wana a nga ri kona ku va hi holova. Se i holova na xikhwama xa wena n'wana wa wena na ma swi vona? N'wana a nga holovi na xikhwama, wena mhani a holovi na wena, mhani ya nga holovi n'wana a nga ndli ku va problem hikuva xikhwama a xi humi sapota n'wana, ivi hi vona ku n'wana i kurisa ku yini swi ndlisa ku yini. I nga la ku tiva na ku mhana yena wa n'wi sapota kumbe a nga n'wi sapoti. Loko ku ri ku i na access yo n'wi teka i tshama na yena, n'wi teki n'wana i tshama na yena Bothpet. That is why sweswi mi kuma ku hina vana vo tala va za ti-drugs i swigevenga i yini, i vana va hina. Hi se hi complain-a hi ku hi khomiwa nkunzi, hi khomiwa hi vana va hina because hina hi va tshikile a hi va ndleli nchumu. Ku na nkarhi wo karhi Bothpet n'wana i fanele n'wi kurisa ku fika ka level yo karhi, and level yo karhi n'wana a kota ku tiyimela. A swi nga ta va kona na vutsotsi Bothpet, mara sweswi byi kona because n'wana i kula a kha a nga swi tivi ku ku xava chetisi i yini, because a ni tshama ni nyikiwa na 2 rand hi bava mina, ma swi vona? Se ivi mundzuku loko a fika mi yimela laha ka manghena purasini a mi khoma nkuzi wani wa ka n'wina a ma ha n'wi tiva, na hambi tshama mi n'wi vona mi n'wi bile khale kwale xibedhlele, ma swi vona? A ku vanhu va ku ba mi ko hi vona valava ka manghena purasini va khomana na nkuzi, kasi lexi a n'wina mi nga ala ku xi sapota, ma swi vona Bothpet? A hi sapoteni vana lava va ta kula mani, swi ta hindza ku ta bya nkarhi na wena i enjoy mali ya wena, vana va wena va kurile. Ma swi vona? Yingiselo mina na yena kwala miyeni wa n'wina i vulavula swilo swa straight ngopfu. Hina vaakatiko va South Africa Bothpet ni swi realize ko tala ha loloha ku hleketa Bothpet, hi loloha ngopfu. Ma tiva ni tshame ni byela misa un'wana wa chomi ya mina a nga tirhi, ni ku vona misa lowu wo huma hala ka hina a next door i maka xidzwadzwani i kara misisi, i nga ni ku nyika mali wena i yima la 10 i ta xavisa swin'wana na swin'wana na wena ta ku nyika mali i stock. Swi tsandzile Bothpet swi sweswo, mara i pfuki ya tshama kwalaha na wa luya a nga busy hi ku kera misisi, we busy tshamile i ndla njhani? Nemetweni Potome, nemetweni. Hi ngo lulamisa lahaya ka ku vanhu va maAfrika-Dzonga ha loloha, kumbexani hi ngo van'wana ma va mhaka kona. Hi nga lulamisa yeleyo. Ni ta tlhelela ka Rasthemba, kambe hi nga si ya ka yena, hi tekeni un'wana muyingiseri, 0860002543. I nhlekani. Hayi, papa. Papa, minjhani? Hi pfukile, minjhani? Hi pfukile. Eish, ni nga commenta ka yona leya ya ku tswalana mi hambana. Ni vulavula na ntukulu wa Nghomnghomu la. Botete, mina loko ni yi langutisile hi tlhelo ra mina, society leyi humaka ka yona hi yona leyi nga bvinyeteleka, nga bvinyeka. Ni nyika hi ndlela leyi, loko hi langutisa kwala tikweni hi nga ka rona, a ni swi tivi ku va adaptile milawu yo huma kwihi ya ku tikuma society hinkwayo ya South Africa yi hanya hi yona. N'wana a nyikiwa mali loko a bebuliwa, kota ku hlayiseka. Loko mo langutisa matiko mo fana na vo China, matiko mo fana na vo Russia, ku na tidyondzo ti endliwaka vana va ha ri tsanana. Ni langutise kun'wanyani ku ri vana va machayina kwalomu ka TikTok, va tikuma va maka xiyindlo va tsanana, vana lava va hava na 10 years. A ni tivi ku endleka yini, kambe ni twe tlhelo leri muyingiseri a ta ku hi rona, a kha a kombisa timhaka ta ku kumbexana laha hi sukaka kona kumbe mbangu lowu hi nge le ku kuleleni ka woho wu nga hetelela wu kota ku hi fikisa ka xiyimo lexi hi nga fika ka xona. Rastem, a hi languteni loko ku ve miehleketo ya hina ya hi pfumelela ku va hi anama, hi kota ku tiyimela, hi kota ku hlayisa vana va hina, mi vona onge ti hi fanele hi endla yini ku ya emahlweni? Hi ku anakeni se swilo hi sweswi hi le ka xiyimo lexi, kambe ha swi lava ku huma, ha swi lava ku vana va hina va hi ku vana va lava hi rilaka hi vona masiku hinkwawo, he vana lava va na ndhawu yo tshama, a va na vinyi, va tlela mabulohweni, vana lava hi tlhela va thya na mavito, he tinyaope boys, yini i vana va n'wanuna un'wana na n'wansati un'wana. Hi nga swi herisisa ku yini sweswo swi nga ha vi kona? Loko hina va bava or va malume ho spenda nkarhi wo tala na vana lavawani, hi va hi karhi hi va kombisa ku na ti-experience leti hi nga va ka tona leti nga bad, leti na vona va nga sukaka va ti kandzerini loko hi nga va kombisa. So loko hina ho va hi karhi hi ti nyika nkarhi, hi karhi hi tshama na vona, hi tlhela hi va dyondza, hi va twisisa, hi kota ku va tshinya loko hi karhi hi va twisisa. Loko hi nga va twisisi, hambi ho va tshinya, hi ta va tshinya swihi swa wrong, cause a hi va twisisi. Hi ti nyika nkarhi na vona, ku nga ku loko va huma xikolweni hi va tshika va hangalaka, a hi va ni na nkarhinyana, 1 hour, 2 hour. Hi ku masiku lama loko ni swi langutini, ni munhu ni tivula, ni rhandza ku tivula mahlayelo, ku ni va ni ri kaya, mi kuma ku hakanyingi loko n'wana a vuya xikolweni, mutswari na vona va vuye entirhweni, nkarhi wun'wani va endla ti-errands ta vona, ku tleriwa, a ku na nkarhi ku voniwa TV, ku tleriwa. Hi relaya ngopfu ka ku mathicara va ta hi dyondzisela n'wana. Thicara, yes, va ta n'wi dyondzisa leswi swi nga le tibukwini, mara ku na mahanyelo lama ma xikaya lama na wona ma hoxaka xandla swinene eka ku va munhu a hetelela a ve a tikuma a ka ri xiyimo xa le vuswetini, hikuva byongo bya yena byi nga cheriwangi information leyi nga fanela ku yi kota ku yi n'wi aka loko a ha ri ntsinini a kula na yona. So loko ho endla sweswiya swa ku hi ti nyika nkarhi, hi tlhela hi tiyisisa na xikolo. Ni tsakisa hi ku hi ti nyika nkarhi, kambe xivutiso ku hi na wona na? Yes, hi na wona. Ho titsona, hi na wona. Loko ndzhe ni va ni ri na nkarhi wo ya tshama, ni ta kombisa hala ka hina ku na le la ku nwiwaka mabyalwa. Loko ndzhe ni va ni ri na nkarhi wo ya tshama 7 hours layani, swi vula ku na nkarhi wo tshama na n'wana wa mehe 7 hours ni na wona. Loko ndzhe ni va ni ri na nkarhi wo ta tshama ni vulavula na n'we lawani, swi vula na n'wana wa mina ni fanele ni n'wi nyika nkarhi lowuwani, lero nkarhi hi na wona. Loko ndzhe va na nkarhi wa tidzumbela ncuveni. Swi vula nkarhi wa n'wana wa mina na wona. Loko ndzhe ni va ni ri na mabulo yo kota ku bula na lavani va ku ni ri na volomu ni nga kona, swi vula ku na mabulo yo bula na n'wana wa mina na wona. So why ni fanele ni tshika ku aka n'wana wa mina hi ku share ngopfu mabulo na yena, ni ya ma tirhisa aka tintangha ta mina lava already va nga na ti-experience ta vona. Ni tshama ngopfu na vantshwa leyi emasin'wini, ni munhu wo ndla na ti-tournament, mi kuma ku ni surrounded vantshwa vo tala. Message leyi ni nga ku yi vulavuleni ya ku tiyimela na yena, ni yi preacha ngopfu aka vona, na message wa ku tswalana ni mi andza na vona na wu preacha, mara tivani ku ka tiyimeriwa. Ene na loko u tshuka u kuma ku u hambane na munhu an'wana nga tivi nchumu, sweswo ni tshama ni karhi ni swi kandziyela. So i swilo leswi loko ho va hi karhi hi tshama na vana va hina, hi va feeda, hi va toloveta swona, va ta swi pasa ku fana na xipele va xi pasaka loko va xi hakelaka everyday xikolweni, va gcina va xi pasa. A hi twi un'wana mingiseri, 0860002543. A hi buleni mhaka hina, hi pfunana ku aka tiko leri, hi pfunana ku hunguta mintlhontlho leyi hi nga va ku hi kha hi hlangana na yona. Hi ku minkarhi ya ku tala leswi hi swi gungulelaka, hayi ku ze swilo swi nga vi kahle mhaka ya leswi, ku ze swilo swi nga vi kahle mhaka ya leswiya, kambe hina hi kha hi endla yini? A hi amukele nin'wana muyingiseri loyi nhleka. Ahe botpet. Papa. Khosa ximbofu. Ahe khosa. A ni ku na laha Bibele yi tlha ku yi vula ku ri u ta dyiwa xa nyuku wa wena. Ene loko u nga julukangi, ene nyuku a ni ngo a wu kumeki munhu a yo tshama kha a tlanga makarini. Ku va na leswiya swo n'wana wa kondlo a nga yi rivali ndlela yo ya ankeleni, hi swona. So a hi tshikeni democracy ya ka realistic. Leswiya swo n'wanuna i nhloko ya muti i ntiyiso wo helela, hi ku vutomi lebyi byi hanyiwaka ka muti wun'wana na wun'wana mostly byi introduciwa hi n'wanuna. Hi nga langutangi vana ntsena, na nghamu ya leyi mi nga yi teka. Loko mo mi tshame na yona ivi mi sungula ku vulavula ku ri, wa tiva mhana mina leswi va swi ndlaku, hi sesi wa mina leswi va swi ndlaku, swa akela ka mhani luya. U kuma ku ri a nga ha va rhandzi vanhu hinkwavo lava u nga va vula ku ri leswi va swi ndlaku a wu swi rhandzi njhani njhani. Swi akela ka yena. Loko se a ya swi vula, a swi vula ku ri na vanhu van'wana ku mhana wena va tenge, ivi wena u sungula ku ri munhu loyi u ni zondela mhani, ku ri ku iwe u nga swi introduce ka yena, u rivela. So ne n'wana loko u ri na matikhomele mo ka ma nga ri kahle, a hi yeni hala ka ku tirhana. Loko wena ku nga ri na xilo lexi u xi endlaku a ku langutini, hambi wo ka u nga tirhi, xilo lexi u xi endlaku ivi xi tisa 10 rand siku rin'wana na rin'wana, n'wana a ha ri ntsongo, we o tiva ku ri wena loko u pfuka wa huma u vuya na madyambu, either loko mi tise ku ri u dakwini u nghena kaya u tlela, n'wana luya u ta kula njhani? Mara loko wo hlayise ku ri u na nghadi hala ndzhaku, wa pfuka u tirimela swipinichi xi ka dzudzu, ivi siku rin'wana na rin'wana nampundzu u pfa n'wi rhuma ku ri famba nyika lava ya cinca i mali ya miroho liya, n'wana luya u ya kula kha swi tiva ku ri a swi bohi ku ri munhu a ya maketa ntirho ku ri a kuma 10 rand. Xilo xin'wana na xin'wana xo xi byariwa ka munhu a ha ri ntsongo. A ku na leswi va vulavula ntiyiso miri wa n'wina walawo ku ri i vuvabyi bya mihleketo. Swilo swo byariwa ka munhu a ha ri ntsongo, a nga se tiva nchumu. Na muyingiselo loyi a nga vula ku ri vana leswo tswala vana u va sukela ku fana na nyoka, u le ku siyeni ka swigevenga. Ntiyiso wo helela walowo. Ma swi vona? Phela munhu luya u nga n'wi siya wena a nga ri tivi rirhandzu ra papa, na ku papa i ncini a nga swi tivi. A hi swi tekeni ku ri mhani loyiwani. Ivi loko mi hlangana handle a nga ha, hambi wo fiki ku i vulavula na yena, a nge ku hloniphi tanihi papa, hikuva wa swi twisisa ku na le kaya swi tsandzini. A nga swi tivi ku papa i xilo xo hloniphiwa kumbe papa i munhu wo hanya njhani. A hi nyikeni xikombiso hi loko ku ri ku mi kuma ku ri i vanhu vambirhi lava va ndle n'wana, mara hinkwavo va ri vambirhi a va na mahanyelo ma kahle. Ni tsutsuma mina ni nga khosa ni siya n'wana loyiwani, na mhani loyi a ya tlhela a kuma munhu wo fana na khosa futhi wa mahanyelo mo ka, wa ka a nga ri na mahanyelo ma kahle. Loyi a nga n'wi kuma lowuntshwa a ya tshamela ro bukutela mhani loyi, hi ku mhani loyi u na ndlala, a tiyisela a phambeni ka mhani loyi. U kurisiwa n'wana wa njhani laya? Ene n'wana loyi a hi wa yena, papa loyi a wa ha ku kumeka. Ku yo kumeka xigevenga xo fana na kona. Ma swi vona ku n'wana loyi a ya kula a nga swi tivi no kahle kahle loko va ku xilo lexi i papa, i munhu wa mahanyelo wa ma so ku hanyisiwa sweswi. Na yena u ya kula a tetaniya, swi byariwile a ha ri ntsongo. Nemetwele papa. Khensile swinene papa mina, i khensile. A hi hundzeni laha hi ta vuya hi teka riqingho ra ri ku ya mahlweni. Ka Munghana Lonene FM, makomba ndlela 0860002543. Ni teri na Rasthemba la. Rasthemba i mutsari wa tibuku, i mutsari wa switori, i murimisi, kambe yena i dyondzile, a va na B degree, a va na diploma, a va na maswa, a ko va munhu njhe, kambe hi loyi a nga yisa ka Genesa 1 verse 28. Ni ta n'wi nyika rito ro pfala, kambe ka ha na vayingiseri vambirhi la alayinini la, a hi twenini ku va ri yini. Nhleka? Ehe. Papa. Ehe, ni pfukile. Hi pfukile papa, hi ngo vona. Hi pfukile. A endza. Mina ni na concern, na problem leyi ni vavisaka leswi hi ku ya hi program, I mean, hi nongonoko, ta ku yini? Leswi nhlokomhaka leyi yi nga yi khoma namuntlha. Hi ku hanyiwa ku kurisiwa swigevenga swa mundzuku. Loko ni ku swigevenga swa mundzuku, loko hi ku ti-street kids, hi hleka rin'wana hi va sola, van'wana hi va hleka. Mundzuku hi va thya na mavito. Mundzuku hi lava va nga ta hi dlaya, hi lava va nga ta hi nghena ndlwini. Ene va kurisiwa hi hina. Loko fika ndleleni a kombela mali ni xava xinkwa, u n'wi nyika mali a xava tinyawupe, u hundza mundzuku a ku ni kombela lexi ku nyika a xava swo karhi swi ku onhaka miehleketo, u famba, and then u rivala ku u kurisa xigevenga. Ku ya hi mina, loko a ku ri mina ni president, a ku nga ta va na n'wana la fambaka a nga ya xikolweni. Xikolo hi mahala sweswi. Loko n'wana a kumeka ndleleni, a vutisiwa ku n'wana a ka mani, i tshama kwini, wa yi nga yangi xikolweni, a tekiwa a yisiwa social worker, va famba va ya na le makaya, va n'wana loyiwani a kulaka a nga ri na way forward wa kwini. Hi ku ka mundzuku hi va hi kurise swigevenga. Hi marito man'wanyana. Kambe a hi sunguleni la papa, kumbexana hi tlhelelanyana ndzhaku hi languta ku n'wana loyiwani yena loko a za a ya tikuma a vona ongeti a nga ha ri na vumundzuku, i sukele kwihi? Hi laha hi nga kona ka ku okay, swi vula ku xiphiqo lexi nga kona i ku ku na van'wani va tindlaku tinyoka laha, hikuva vana va le ku tswariweni embangwini wa vusweti. Se hikokwalaho ka yini hi nga tiyisisi na ku vona leswaku ku va na vutihlamuleri bya ku loko u za u tumbuluxa munhu, u byala vutihlamuleri? A ni lena ku kuma swa ku i ti endla nyoka, na yena i tswariwe hi munhu loyi a nga ti endla nyoka. Kambe xivutiso ku ta va ku hi fike njhani kwala ka ku vanhu va tindla tinyoka hi laha hi nga kona? Ku va hi ku a ku landzeleriwi nawu. Loko ku ri ku matiwa, loko mina na ha ya xikolweni na ha ri primary, loko i fambile lava ntirho va jaratini ya valungu dorobeni, a va ku kuma valungu va ku maphorisa ku na tivhene ta ka masipala, va ku papila ra principal ra kusuka xikolweni ri kwihi, u lava yini laha? Loko u nga ri na rona u khomiwa, a wu nga laveki a dorobeni, famba u jikajika kusuhi na tiyindlu ta valungu, va nga tisa ku ina wa nghena xikolo, u za u kumeka lani, u heleri u te yini kumbe u te ku yiveni. Se sweswi u famba ku rhandza, u nga tisa ku hala u yaka kona a ku na lexi ku sivelaka. La hi fambaka loko la tixopeni la, loko hi fika hi ya ku xaveni, u kuma munhu i kombela xinkwa, i kombela leswi, i kombela leswi, a nga ngheni xikolo, i thyakile. Mara loko hi hleka mundzuku hi yena a nga ta hi dlaya. I ti-rapist ta mundzuku. Mativa minkarhi hinkwayo loko ni kha ni vulavula na statistician general Risenga Maluleke, loko va vulavula hi tinhlayihlayi ta vanhu lava nga ri ku na mintirho, va tlhela va hi byela hi nhlayo ya vanhu lava va nge le ku tlakukeni, ya vanhu lava vo ka va nga ri ku mintirhweni, va nga ri ku xikolweni, va nga ri ku helo. Se hi la xiphiqo xa hina xi nga kona la. Va ri ku ve ni ku vavisiwanini a hi xihoxo. Xihoxo i ku fa u ri xisiwana. Hi ku ene vusiwana bya munhu a byi le mavokweni, byi le dzongweni. Miehleketo leyi munhu a faneleke a yi tirhisa yi kota ku n'wi hanyisa, a nga tirhisi yona. I hanyela ku mani i ta ni pfuna. Nemetweli papa. Nemetweli va ri a byongweni ra Stemba, va tlhelela kwalaha mi loko vusiwana byi le miehleketweni. Kambe xivutiso i ku hi fike njhani mani? Eka ku hi ze hi chela vusiwana lebyi. Mina hinkwaswo ndzi vuyisa kwalaha ka nkarhi. Ku a hi tinyiki nkarhi wo byala leswi nga fanela a byongweni bya vana va hina tanihi vatswari. So hi tlhela hi tsutsuma vutihlamuleri hi va thya mavito ya vugevenga na yini na yini, ku ve ku hi hina hi nga tlangiki ntirho wa hina loko va ha ri vatsongo. So kambe loko hina hi nga kulanyana khale, Rastema, baba hina va ri Joni. A ku a hi tikula na va mhani la, lexi mhani a va hi byela xona, a va to hi byela ku ni ta vuya ni va byela ba wena ku va vuya Joni. Ivi hi tlhe hi chava ku heyi bava va nga swi tivi loko va vuya Joni ku a ni pfa ni vuya vusiku. Se xivutiso ku sweswiwani swi fike swi cinca kwini? Va ha ku vula miyingiseri wun'wanyani kwakwana ha ri khomanga. Hayi, vito a swi na mhaka. Okay. Va ha ku vulavula ku na munhu wa xisati loko i n'wi tekini ti ta n'wi veka kaya i hundzuka i n'wana wa wena. Lero hambi loko mi kuma ku a ni kona, loko milawu ni yi vekini laha henhla ka mhani kaya, va swi tiva ku la kaya ku languteriwa leswi na leswi na leswi. Swa ha kwalaha nkarhini. Ti nyike nkarhi na mhana vona ni va letela ku hi leswi na leswi nga hi endlela ku future ya hina yi va kahle. So va kota ku va swi delivera ka vana lavaya. Loko vana va nga ri na information, vana va hina va useless. That's why na loko ni tshamile na vantshwa ni va fositela na ku ya exikolweni. Because exikolweni hi la ku sheriwaka kona information leyi fambaka na nkarhi wa sweswi, yi hlavutelaka na minkarhi leyi taka. Se loko va kume vuxokoxoko byihi kumbe byihi lebyi va byi kumaka exikolweni, loko se va vuya Va vuya kaya, kaya hi fika hi share. Ivi se mi kota ku susa lebyi va nga, hikuva a ni va kuma na byo ka byi nga ri kahle ka tintangha ta vona na hina yini. Ni kota ku ni swi hlela na mina. So ni kota ku na mina ni n'wi tivela ku, oh, n'wana wa mina i tlharihe ku fika laha, loyi a nga ndla loyara, loyi a nga ndla dokodela. Swi nga ku hlamarisi loko u ri mutswari n'wana ku ndla ku ndla loyara, a wu fanele ivi swi vone khale. Ene nga na loko u n'wi vutisa, hi ngo n'wi vutisa ku lava ku ta confirma leswi wena i swi vonaka. That's how deep I know my children. So a ni ta navela ku na vatswari va tiva vana va vona hi ndlela yeleyo. Na lava nga ri ki va mina va titshuneta kusuhi na mina. Loko ku ri ka va ri na chance yo nghena, va ta mi byela ku ya ha share swinene. Ha share swinene. Kambe i ncini xi nga va ku xi eka hetisela, Rastem? I ncini hi ku vona ka n'wina xi nga va ku swi endla ku vanhu vo tala va nga swi koti ku vulavurisana na vana va vona? Minkarhi yin'wana na sweswi swa ku va vana va biha mirini va ha ri vantsongo, va hehla ku i mhaka ku a va byeriwi nchumu makaya, a swi vulavuriwi kaya. Hina vatswari hi la ngo bosa. Hi la ta ku loko vana va nghena laha kaya hi tikukumuxa xichuwa, loko ni nghena swi kukuvala, mina ni chomi ya vona. Va free ku vulavula xin'wana na xin'wana, hambi loko o tshuka a vulavula marito ya nhlamba, mi nge ni twi ni n'wi karhela. Hi ta swi vula kahle hi nkarhi wa right. So mina ni hundzuka chomi ya vona, ya vana va mina na vana va van'wanyana vatswari lava va ni tshunelelaka. Ku ni kota ku va yini, va va free, va ni byela ti-problem ta vona, va ni dyondzisa na swilo swa masiku lama, ku na mina ni famba na minkarhi. Na loko ni va tshinya, ni va tshinya ni karhi ni va twisisa ku kambe sweswi hi le ka minkarhi ya so. Mara a swi vuli ku ni va tshika va va loose mhaka ku minkarhi ya vona. Ku sele minete. Xiphiqo lexi ni nga xi kuma laha i ku i rito leri a ri tala ngopfu ka nongonoko lowu i nyoka. Vana va hlupheka hi mhaka ya ku tumbuluka mahanyelo ya vunyoka. Hi minete mi nga ku yini ku hi nga ha vi na swona swiphiqo swa muxaka lowu, kumbe hi swi hunguta loko ri ka hi swi herisi makumu? Ho swi herisa hi ku swi nyika, hi tshinela vana va hina, hambiloko hi nga twanani na vamhana vona. Vana va hina a hi vona vamhana vona. Ene vamhana vana va hina a hi vona vana va hina. So a hi ve ni na vuxaka hina va bava na vana va hina. Mara ni va na vuxaka njhani ni ri hana nchumu, ni ri hana ntirho, ni ri hana peni? N'wana loko a karhi a ni tshinelela i ta swi twisisa ku bava va swi lava, vo tsandzeka ku fikela laha. Mara that love i n'wi nyikaka yona ya n'wi aka. Na loko a endla swo biha wa tshuka a nyuma ku eish, mara papa va nge swi twisisi because hi na vuxaka bya kahle. Ene ni n'wi komba i non-respect mina. Rastemba, khensile swinene nkarhi wa n'wina, ku dya ku engeta. God bless you all. A khensa. Yes, sir. Sweswo miyingiseri Munghana Lonene FM hi lava hi bula na vona la. Va ri Geneza 1 verse 28 a yi na nandzu. Nandzu wu le miehleketweni ya hina. Se a hi anamiseni miehleketo, hi hlaya tibuku, hi tirhisa mavoko ya hina, hi tirhisa vutlhari lebyi Xikwembu xi nga hi nyika byona, hi ta kota ku va hi hlayisa vana va hina. Mhana ha ti lavi tinhlayanhlaya leti ta ku va ku vana va le ku tswaleriweni eka mhangu wa vusweti. Nongonoko lowu a humelerisiwe hi Ncindani Eric Mabasa, mina ni Khalanga Pat Mathebula. Ku hela ka vhiki ka n'wina a ku vi kahle. A hi hlangane nakambe ka nongonoko lowu fanaka hi Musumbhunuku, hi kha hi ku haxela wona thwi kusuka la Studio 1 a Giyani. Dzumba na mina i nongonoko lowu landzelaka na Ike Ngoveni kambe endzhaku ka mahungu ya misava ya awara ya 2. Tata. Eka Malamulele, eka mina ku ya.